ระวังเลยครับเจอถ่ายรูปเมื่อไหร่บอกเลยมีจังหวะหยุดแน่นอนครับใช่ครับเข้าไป tagging shot ใส่ VLC ครับก็คือ Alright. ซีน่ารำคาญมากนะมาเซลนะ Let's see if we're on right now. เดินได้ทั่วแมปเลยแล้วก็ถ้าจะล้วงมาเซลจริง Sorry. ซีครับ Apologies for running a bit late. ใส่ว่าสันแล้วไอ But ซี yeah, ปิดดาเมจครับ that will be for today's matches. Buriram against Hydra, and yeah, Buriram's already got game 1. พอใส่เลยครับตอนนี้กลายเป็นว่าเริ่มเดินเกมกดดันแล้วครับสำหรับทางบุรีรัมย์คือพอเวล4เนี่ยตัวละครบุรีรัมย์นะครับก็เริ่มที่จะแผงฤทธิ์ได้ดีมาก Today is actually gonna be the official streams from the Thai channels here. ด้วยนะครับในช่วงต้นเกมตรงนี้ครับนารากรเจอกับเอาคอนต่อครับนารากรครับจังหวะเข้าไปเนี่ยต้องบอกว่าเลเวลเนี่ยนำแล้วนะครับประมาณจะ7ตอนนี้เข้าไปกระแทก they're trying to dive in and Arky taking out Alcon ไม่ได้ครับบริเวณด้านล่างแต่ด้านบนตรงนี้ก็พยายามมาแก๊งด้วยเลยครับสำหรับทางไฮดรา เลนบนก็คึกครื้นเหมือนกันครับเอาโดนเข้าไปครับ Like of course, like Arky was like trying to coordinate that play, but I think it's because Hilda from Naragons was actually the one who pressing Alcon first, right? เล่นในทีมไฟใหญ่ครับถ้าใช้ ultimate skill ถูกต้อง Okay, MC Ming ไม่มีปัญหาครับแต่ถ้า inside, aiming for Yuki. Lois diving right in. Ooh, got caught over there, but managed to take it out Yuri first. And now BLC trying to flanking into MC Ming. His HP is quite low, but IC is still there, and Arky would finish the deal. 2 down for Hilda. ที่ทางบุรีรัมย์ต้องการในการเล่นกับ MC แหละครับ MC ใช้โกลเด้นอาวนะครับในการล็อกตัว I just realized that 0367 is going back to MZ. ครับนั่นก็คือ AG รวมไปถึงรอยเลยครับที่ใช้โป๊กเกอร์ทริกครับมารอให้โกลเด้นอาวเนี่ยหมดเวลาและดาเมจเนี่ยพุ่งเข้าไปแบบเต็ม Let ๆ me เลยครับ just ใส่ในส่วน give BLC them. Oh, for the air strike now. Lois taking out the turtles first, but zoning out the area. So Watson is now gotten flanked by 2, and what a play that was by Arky. He's everywhere. Lois as well for the Yuri. Where's the camera? Where does this take place? Oh, just right as they're trying to invade the jungle as well. ของ BRU ครับหรือบุรีรัมย์ครับเดินเกมค่อนข้างจะรวดเร็วมากครับไฟนอลสไลด์เกี่ยวเวฟก็เอาคอนแล้วจะเชิงสู้กับนารากรครับเอ้าตรงนี้ AG เหมือนโดนตัวเคอยู่จ่ายโปรทิกครับมีสเปซเอ็กเคมอยู่ครับดึงถอยกลับมาโอ้เนี่ยครับเดินเกมเดือดเลยครับการเงินนำ 4,000 แล้วนะครับสำหรับดาวบุรีรัมย์ในการกดดันใส่ในส่วนของไฮดราครับตอนนี้มังกรน้ำเงินครับ Of course, the scaling, and then I think also the timing in which they can like coordinate play with Argy right now. So he's gonna be like the main damage dealers, but then of course like even Lois can hold himself quite well. So when they're trying to go for a trade-off with let's say Yuri, just I think it's already a couple of times now that they got caught off guard and MC. Oh, a warp once again. Argy better air strike caught onto Yuki. Oh, I thought he would manage to get out on time. What? MC สายวาร์ปครับเขาไม่ใช่แค่สายวาร์ปอย่างเดียวนะครับเขาเป็นสายบิดนะฮะพี่ครับ Oh man, this is gonna be a bloodbath. วาร์ปได้เลยครับน้องถูกกฎหมายครับวาร์ปตรงนี้ไม่มีใครจับครับ คือเขากดวาร์ปรัวๆนี่แปลว่าอะไรครับ1 ครั้ง 1 ครั้งสวัสดีครับ 2 ครั้ง สบายดีไหมและ3 ครั้ง Oh, Alcon once again flanking by Naragons, trying to pick and fight with one, but then Arky is poking right from behind. Air strike is almost ready once again. Unstoppable Arky, the last mid laner from Buriram. Oh my days, and BLC is trying to flank in for Lois. Sandstorm right in, and Watson claiming one back, but I see straight away. Salmon Source being opened up as well by Watson, but not in time. Only one paybacks by Hydra, and now in terms of both goal differences, 5K by this point. Just BRU just dominates. Oh, ใช่ครับไม่ต้องรอ Now the turtles can spawn. 2 already falls into Buriram's มี hands. สกิลพร้อมเมื่อไหร่ก็บวกกันทันทีครับไอเทมที่ออกมานะครับตอนนี้ They're trying to pick out the fight, especially for the cases or at least sort of situations where Naragons can pick out BLC as well. So right now Clover K, I believe, got set out first by Marcel, and MZ claim his first kill of today's game. มันช่างจ้าซะเหลือเกินครับในสายวาร์ปของ MC ครับ With this sort of timings, like Hydra would never have like 5 players on field, so BRU is going to be in such advantageous positions, especially when it's come to Turtle Siege. Watson is already with Chrono Dash trying to zone in with BLC flanking from the outside. Good air strike from Arky, opening out first, but BLC, there it is. Oh my god. I think Spear of Destruction maybe from ICs. That's finest mark as well. Salmon Frost opening up, but Arky's already claimed his double kill. He's on fire today, Arky. คอมโบเล่นกับไอซี่อีกแล้วนะครับสำหรับ MC ไอซี่
คู่หูคนนี้เคยคว้าแชมป์ MSC ครับต้องบอกว่าการเล่นสื่อสารร่วมกันเนี่ยทำได้ดีมากใช้โกลเด้นดาวน์นะครับแล้วให้มอสโก I understand, like even the Thai caster is saying about how well their coordinates, right? But like you have to give credits to, you actually give the credits to Agi. His range with feather air strike for Farsa, that was perfect. Picture perfect. พื้นที่กับผู้ที่อ่อนแอจริงๆครับโอ้โหต้องยืนหยัดสู้ให้ได้ครับ1 แต้มทองเพื่อตีเสมอกับไฮด้าต้องกลับไปได้ Okay. แต่บุรีรัมย์ BRC ตอนนี้ managed to เดิ cut น him เครื่อง off อย่าง guard. รวด Half เร็ว HP เข้าไป gone, ปล่อย but MZ ให้ and กับ also ไฮด้า Naragon is not ให้ left กับ far behind. โอ้เนี่ยแหละครับการเดินเกมครับของทางบุรีรัมย์ครับ Trying to ไม่ให้ walk หาย in ใจ right in แล้ว as เลยครับ well. การเงินนำ 7,000 นะครับในช่วง 8 นาที We feel that HP is going to give Hydra some breathing room and maybe a chances to like finding more space, trying to reclaim the river area. ยื้อไว้ให้ถึง 12 นาทีครับ And also, of course, trying to maintain that defenses on the mid lane. The feather air strike from Aki could disrupt all of that and crash the party. MZ clearly already spotted BLC, but I think it's going to be the show now between Yuri and him. Clover K shaking out that Albushes nearly found Agi. แม่จ่าย MZ ไปครับรอย Okay. การเดินเกม So มา keeping it แล้ว a โดน little lost being the เข้าไป main damage ด้าน taker. ล่างครับนารากรครับ Naragon สองตัวเข้าไปปวด Doing his ไป jobs perfectly, holding on twos from Hydra as well at the bottom รอ lane. ดูว่าจะมีอะไร For เกิดขึ้นหรือ BRU, เปล่าในไฟล์ maybe ต่อไป possibly the title flanking on to Alcon. He's big troubles there. Oh my days, and Lois would claim the kill. Alfred as strikes apply the damage first. Clover K as well with Salman Fast from Watson couldn't save him in time. Got taken out over there. Watson's managed to claim one back with MZ. But two's already down for Hydra with this sort of like the lane cutting. เร็วครับมากับหอกนะมอสโคปมาแบบรวดเร็วจริงๆครับสิ่งสำคัญแล้วครับตอนนี้ Okay, ทาวเวอร์ at this point, straight up, the damage. ทาวเวอร์สิงห์สร้างในฝั่งของไฮด้าไป Outer turrets on the mid lane is probably going to be พี่ fall. ชันเนี่ยต้องบอกว่ากรีดเลย As นะ the first การเดิน one เกมตอนเนี้ยของบุรีรัมย์ Getting all of that space กดดั out นได้ดี for the มากๆ playing เลยครับ style as ใน well. การกดดันตัวนี้เพราะว่าการเงินเนี่ยทิ้งห่างนะโดยเฉพาะคอมโบ Okay. MC เนี่ยเดินไม่ It's going to be a กลัวเลยนะ snowball เพราะว่า by this เขา point. เนี่ย All the มี three จังหวะการ turtles, ทำ and now ได้ of ดี course the แล้วมี lot คน as ที่ well เอา falls ใน into การ Buriram's ไอ hand. ซี่เนี่ยได้หลอดแล้วในจังหวะการไปเก็บหลอดร่วม IC กับลอยเก็บหลอดมาพร้อมกับไอซี่ Already จะขึ้น with บ้านบุกเลย their ครับใส่ทาง maneuvers ฝั่ง trying to ไฮด้า invade ต้อ the งดูว่า jungle จะ as ขึ้นได้ well. ไหมไฮด้าจัดการ Aki, ได้หรือเปล่า oh, I ยังไง believe ช่วยกัน Watson กรีด trying to ด้วย cut นะ him ครับ on. ไม่ Feather ได้ air เจอ strike. What a damage โอ้ that แล้ว was by วัด Aki. ครับ Legendary เข้า by ไป this point, จะ claiming 8 พุ่ง kills ไม้ already. กินคนของ Alcon got chased by MZ as well. Tried to set up for this CC here, but Alcon dodged back in time. There's another fight at the back line as well. But 2 against 1. Final slash coming from Arlot, but managed to take it out by Aki first. Lois as well claiming Yuri for the double. Clover K is in big trouble. Got shot over there by Izzy. Oh man, a wipes out at this point for Hydra. เก็บยกตีสปอร์ตเลยครับสำหรับทางบุรีรัมย์ในการกดดันใส่ไฮดราแล้วไอซี่ครับตรงนี้ at this เข้าไป point, ขอเคลียร์คลิ the ป inhibitor เพื่อ turrets ให้รอด on ครับได้เข้า the บ้าน bottom lanes here. Only one left is Watson. Got zoned by Feather air strike straight up. Lord is still untouched. And Salman's was set up. Not enough time for Naragon to planking him. And Buriram would claim the 2-0 victory. บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ Oh, now that is a performance of the top contenders and MSC champions in IZ and also MZ. ก็เป็นเกมที่ปิดสกอร์ไปได้นะครับ 2-0 ครับบุรีรัมย์ครับก็ยินดีกับบุรีรัมย์ด้วยส่วน I mean, we kind of like already speculate แต้ม from ต่อไปยังไงเป็นกำลังใจกับ from yesterday match, ครับ right? Against Wali Thai for Hydra cases. คู่นี้ That's a tough one. Tough schedules overall. I think ทางด้านของ Cover K เนี่ยมาดัก they were up against like the experienced Wali Thai from แต่ว่า from ก็ like เสีย timing since ฟาวไป 2 นิดนึง days นะฮะแต่ว่ากลายเป็นว่า one day before, right? บุรีรัมย์ก็ Yesterday สวนคืนกลับมาได้ basically, เหมือนกัน sorry. นะครับ But like, แล้วก็ต้อง yeah. ชมเลยครับใน For Wali เกมที่ Thai, สอง like นะ they ของ managed to บุรีรัมย์ still, at the นะครับ very ว่าจะเป็น least, like Exim set Mint up นะ their ครับ game กับ plans and ทาง executed it. คือประ Like สานกันได้ดี even มาก I would say เลย claiming คือ advantageเข้า at ปุ๊บ one point, but like เอจินี่รอเสริมตลอดนะครับแล้วทุกไฟท์เนี่ย Okay. ที่เขาเดินกัน3 คน some เนี่ย fist crack here มี for โอกาส both ปิดทีม sides. ได้แทบจะ 100% เลย Yeah, ครับไม่ว่าจะ for เลน real, ล่าง I think เลน this บ is น like คือ a แล้วก็มีการเสียโซโล่ just a คิวในช่วง veterans ต้นเกม against ระหว่าง like a เลน newcomers. กับโกเลนด้วยครับที่เป็นทางด้านของฮิวดาและอาร์ลอตที่ไปยืนแลกกัน 1-1 นะครับแล้วก็เป็นทางด้านของฮิวดาเนี่ย Aki สับล่วงลงไป Who else can นะครับ be the ส่วนทางด้าน MVP ของ at this มาเชล point, ที่ right? บอกครับคือเกมนี้ต้องยกให้เขาเลยฮะ and the coordination เขาไปทำจังหวะ play ใน as ป้อม well. ให้ฟาซ่าคือแค่ไปหยุดนิดนึงเนี่ยให้ฟาซ่าได้จ่ายสกิลเนี่ยฝั่งทางด้านของไฮด้าเนี่ยไม่สามารถออกจากไฟได้เลยครับแล้วก็นะฮะไหลมาเรื่อยเลยครับ And the จน fact that they หลอดแรก managed to เนี่ย zone หลัง out จาก like หลอดแรก committed เนี่ย 5-2 มีไฟ towards ใหญ่ the เกิด one ขึ้น lane, but they ผู้ managed ไฟ to กินคนนะ break it ฟาซ่า down จ่าย into มา 2 แล้วเก็บได้ fights ถึงแล้วเก็บไว้เอา at the นะ same ครับ time, and both of them having like the numerical advantages. Yeah, ไปเลยครับ that is why BRU is like one of the top นะคะก่อน contenders อื่น here. นะคะต้องขอแสดงความ โอ้ ยินดีด้วยนะคะสำหรับชัยชนะนะคะในคู่แรกด้วยนะคะก็ถือว่าสนุกมากๆเลย
นะคะอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเลยแนะนำตัวกันนิดนึงค่ะว่า2หนุ่มหล่อที่ยืนอยู่ตรงนี้ Oh, ชื่ออะไร it's- กันบ้าง I คะ believe this is different MC from ชื่อลอยครับชื่อ Ramita. เล่นชื่อภูมิครับเล่นจังเกิลครับผม She did quite a great นะคะ job เล่นตำแหน่ง yesterday, อะไรนะคะ Ramita. เมื่อกี้ I understand it's the จังเกิล first day สวั and สดีครับ there's ชื่อแมน probably ครับชื่อในเกม like ชื่อ MC coming ตำแหน่ง from โลมครับ coming from someone with like โอ้โหนะคะ coming from someone วันนี้ก with อง like เชียร์ a มาเชียร์เยอะมากนะคะ experience อยากจะ of ถาม like ลอยนิด as นึ an ง MC วันนี้มา before คน like เดียว me ว่า like คะ I totally understandทำไม that อ่ะ you know that it's Stand that อยู่ที่บ้าน sometimes โอ้ย nerves วัน just นี้ get ก็ the เหงา best เลย out อะ of ดิ you เหงา sometimes ไหม you just haven't been นิดนึงนี่ถ้าเกิด you were just ถ้า caught เกิด off ว่า guard มีแฟน out มา of ดู your ด้วยนี่ elements เราจะเล่นโหดกว่านี้ไหมคะ บาปครับบาปเยอะเลย เอ้ย โอเค นิดนึงนะคะอ่ะเดี๋ยวถามความรู้สึกกันบ้างดีกว่านะคะว่าหลังจากที่เราได้1แต้ม So, นะคะกลับบ้านกัน Let's ไปใน ask เกมนี้แล้ว them รู้สึก about ไงบ้าง securing คะ these ใครตอบก่อน points. ก็ได้ How would you ไม่ feel? ต้องแย่งกันค่ะตอบทั้งสองคน อ่ะรู้สึกยังไงบ้างกับการได้1แต้มนะคะในแมตช์นี้ รู้สึกว่าเป็นการเปิดประเดิมที่ดีครับ เพราะว่าชนะ This is ก็ a ดี great อยู่แล้ว start for us. ครับผม โอเค เราต่อเลย รู้สึกยังไงบ้างคะในการได้แต้ม ก็โอเคครับ เป็นการประเดิมสนามได้ดีครับ แล้วก็จะทำผลงานให้ดีแบบนี้ Great debut for us, and อ่า we're ปกติ looking เราเป็นคน forward พูดเก่งนะ to do even better. ไม่ต้อง in the เขินไม่ต้อง following เขิน times คนดูเยอะแยะ นะคะอ่ะเดี๋ยวคำถามต่อไปเลยนะคะ ความรู้สึกที่ได้มาแข่งในลีกของ MSL Thailand นะ Okay, คะ next พร้อมกับ question is นี่ how do you เรา feel มีผู้ about ชม finally มา getting นั่ to ง compete นั่ in งดู Thai ส League ดนะคะ MSL ในห้อง Thailand? ส่งแห่งนี้ด้วยเนี่ยอยากถามว่าเรา I think these are great questions, you know. Like, รู้สึกว่าการแข่ง I mean, ออก Loy, เป็น Loy of course, has been in เพราะว่า MLBB มัน for a long มีเรื่อง time ข as อง well, การ but เสียง even เพลง more so ด้วย for MZ. ก็เลย enjoy ไปด้วย เวลาคิวได้หรืออะไรอย่างงี้สนุกครับ ค่ะและเราล่ะคะ So yeah, a lot of great atmosphere, especially when we managed to secure a kill. มีเสียงเฮแล้วรู้สึกตัวเองเท่ โอ้โหนะคะ Get to know อ่ะและอันนี้ like ส่วน finally ตัว with นิ this ดนึง sort of นะ atmosphere, it เมื่อ makes กี้ me เนี่ย look ไอ้ที่มัน cool. เป็นพื้นสีไฟเหลืองๆอันนั้นนิ้วลื่นปะคะหรือว่า ปุ่ม ไง มัน อ๋อ แบบปุ่มแบบ อาจจะแบบว่าเราเหงื่อใช่ไหมที่นิ้วอะไรอย่างนี้นะคะ Asking about แล้ว the ตกลง walk เราเป็นนักบิดหรือนักอะไรนะคะ ไม่ใช่ครับ อ๋อไม่ใช่นะ คเขาพูดกันไปเรื่อยครับ เขาแก้ข่าวนิดนึงค่ะ เพราะว่าเขาใส่เรามา ในเมนต์นะครับ ไม่ใช่ค่ะ คนภาคค่ะ อ๋อ เขาบอกเราเป็นนักบิดจริงไหมคะนี้ คนภาคเขาพูดไปเรื่อย อ๋อพูดไปเรื่อย Okay, นะคะ yeah, they know each other Okay, quite well.ค่ะ I mean, แล้วก็ I mean, look, สำหรับ MZ has been การ around. เตรียมตัว He's นะคะ probably ในการ like one of the, แข่งขัน I would say like a ถือว่า pinnacle เตรียมตัว figures, ประมาณไหมคะ especially in เตรียมตัวชุดนี้เราเตรียมตัวตั้งแต่ Thai เดือน MLBB, 12ครับ of course, being 12 MSC เดี๋ยวก่อน winner นะ as ก่อน well. 4 เดือนธัน ประ วา มาณ4 เดือนครับ ค่ะนะคะ แล้วก็มีอะไรพิเศษไหมในแคมป์ของเรา พิเศษก็คือมีน้องคนหนึ่งที่เล่น XP น้องนารากร Naragon, ที่ right, from XP รู้สึก laner. ว่าถ้ามันมั่นใจมีของ เออ น้องแบกได้ If he confidence, อั he นนี้ have what คือ it พูด takes. ถึงน้อง to อาจจะไม่ perform ได้ as ยิน well, of ใช่ไหม course คะ น่า ไม่ จะ ได้ยินเนาะ ไม่ได้ยิน โอเค แล้ว MC ล่ะคะ มีอะไรอยากจะเมาส์ในแคมป์ไหมคะ It's such a perfect blend. It's like BRU, they got like a ที่เราเก็บตัว full blown OG ไม่น่าไปตี MLBB แบบ roster. แข่ง Just ครับ those โอ้ย players who have like a straight up อันนี้ experience in นี่คือเสียงในหัว MLBB ใช่ไหมคะ already. แอบบ่น Right, นิด and นึ then งนะคะ it's a และ blend of ก็ like an อยากจะ experience ถาม with ค่ะ with ว่า MZ and ในบรร IZ, ดาทีมในลี and ก then เนี่ย also with ทั้ง with หมดเลย Lois and นะคะเราอยาก and เจอ Agi, ที you ม know, ไหน whom I เป็ would นพิเศษไหมคะ put MC up บ้าง in the MC ก่อน same บ้าง เดี๋ยวเรา copy ผม sort of like the same อยากเจอทีม stature. ไหนเป็นพิเศษ But ไหม yeah, basically, what a play that was. เจอได้หมดเลยครับ เพราะว่าอยากเป็นแชมป์ก็ต้องเจอได้หมดครับ เอ้ยเจอได้หมดนะคะ yeah. แล้วลอยล่ะคะ Who didn't want to meet, and of พอ course, ซ่าน่ารักครับ อุ้ย เพราะว่าเมื่อวาน As he นี้ just asked that, เปิดตัวทำโลโก้ MC just said that of course we อั gotta นนี้ have คือ to ส่ meet ง with เขา everyone. ส่งเขาไปแฝงในทีมนู้นหรือเปล่า ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ไม่ใช่ IZ นะ นะคะ Lois ก็ just said that he อยากเจอ wants to ปอซ่า meet like เนอะนะคะ Porza, อ่ะ of สุด course. ท้ายนี้อยากจะ So ให้ of course ฝาก it's อะไร gonna be ถึง like a แฟนๆ match to หน่อย look ที่ out มา for, เชียร์ right? ในวันนี้ Buriram ค่ะ against ขอบ Full คุณที่ Sense. มาเชียร์วันนี้นะครับ แล้วก็จะทำผลงานให้ได้ดียิ่งขึ้นไปนะ วันแรกอาจจะตื่นสนามเองนะครับ ขอบคุณครับ ค่ะ MC ค่ะ Right, and also เหมื for อนกันครับ MZ, ขอบคุณแฟนคลับแล้วก็ thank you for ครอบครัว everyone. We นะครับ may be a bit stage มา fright หมดเลย today, ก็ขอบคุณครับ ฝากเชียร์ but แมตช์หน้า thank you ด้ว very much. We appreciate your โอเค support. ค่ะนะคะ ขอบคุณทั้งลอยแล้วก็ MC ด้วยนะคะ แล้วก็ยินดีด้วยสำหรับ 1 แต้มนะคะในคู่แรกนะคะ และเดี๋ยวช่วงนี้เนี่ยเราขออนุญาตส่งต่อให้กับ 3 หนุ่มหล่อแคสเซอร์ของเราอีกเช่นเดิมค่ะ คุณนะเรื่องของ MC ลูกปัดด้วยวันนี้ โอเค ใช่ครับ ก็ต้องบอกเลยว่าพลังแห่งเบฟนะฮะหน้าไลน์นี่ เบฟดิวะเออ เขาบอกว่าถ้าเบฟมาจะได้บัฟ วันนี้ขนาดยังไม่มีบัฟนะ ยังไม่มีบัฟก็เลยวันนี้เลยยังไม่ Of เจอเบ course, ฟ some running jokes here between like the community, of course. วันนี้ I just จัดเลยว้าบไม่หยุดเลย มั่นใจเลย บอกว่ามีทั้งครอบครัว It's even a lot of adjustment has been made. You know, I mean, look, yesterday was the first day. It was
I can see that like they have been working round the clock, of course, like the staff and the organizers. So yeah, I see a lot of improvements here today with all the flows of the events, of the live streams, of course, and like then also with the lightings, right? วาร์ปไฮด้าวืบวาร์ปบุรีรัมย์โอ้โหว่าแต่ละทีมเนี่ยมีวาร์ปใช้ส่วนตัวว่าสนุก ใช่รอ Yeah, เชียร์เลย probably the WAP culture is like I think that's officially arrived in Thailand here. Like you have to understand that like it's not really a norm, right, for us to spam those sort of players. โอเค Who else can it be, man? The MVP. What a great signings as well. Like you have to admit it. These guys were like very impeccable. ที่ออกมาใช้นะครับให้กับทาง AG ครับนี่คือ MVP ของเกมนี้ครับยอดเลยครับ ใช่ครับก็ Whoop. เป็น Let me คน just ที่ try to find a way to share out these live streams. ด้วยต้องบอกว่า But ด้วยฮีโร่ที่ yeah, ได้ overall, แรงมากครับ I think that it actually makes sense, you know, for us to. It makes sense that his pick in Farsa will just manage to blend in so well with like all the coordinations play set up by MZ and IZ, right? And then also, I cannot believe that Naragon can manage to hold himself like that well as a Hilda, right? I mean, in terms of sustainability, of course, like Hilda is up there. But then like in terms of like trying to dominate like the laning phase as well, like the timing that it takes between him and also the rotations for like another two members like IZ and Aki in this case. Look at that! Wow. เป็นคอมโบที่เป็นเรียกว่าคู่หูคอมโบดีกว่า ใช่ครับ เบิร์ด ทำ ไป ให้เกมโดมิโนไหลออกไปถึง 10 คิวตั้งแต่ต้นเกมคือสกอร์เนี่ยห่าง Yeah, it's all like a domino. It is stacked up at that point, right? With all like the ได้นะครับ the dominating performances, and also the main objectives as well, the neutral objectives. And Feather Airstrike, that was such a nicely placed. He didn't even have to use like a flicker to reposition himself or like trying to gain an inch right into the turret's vicinity. ในแมตช์แรกของเขาไปได้ครับ ครับก็เป็นเกมที่ And also the cut between lanes as well. วางเอาไว้นะ ใช่ 2-0 คือเขาก็อยากจะจบไวเหมือนกัน เพื่อที่จะไปทำแผนใน So probably like they have to rely on the call out between like because Aki is in the back line, right? So of course like it also have to depends on IZ and then also for Naragon as well, like as the forefront who were the first one to pick the fight with Hydras, with Outcon, either him or BLC. So you have to be the one to make a call that whether Fair to Astrike can finishing the jobs off. เตรียมมาตั้งแต่เดือน 12 นะครับน้ำคะนองเต็มตลิ่ง ใช่ครับ Okay, so MZ, great setup by using Marcel. คุณจะไปลอยกระทงอีกแล้ว Lawrence also can hold himself off quite well as แสดงว่า well. มีสาวไปลอยด้วย เอ้ย For Hydra, ตอนนี้มาดู I mean, okay, we have Watson with 2 kills here, but he got picked off way too often. His Salmon Force, like timing is not that bad at all, but like when you have like when you have all these like a grand scaling here, we'll be talking like 11k score differences. Yeah, it's tough to see this past him. So of course, BLC, I also believe that like his Sandstorm can have a bit more impact maybe because if you consider how often like BRUs actually shift right in between people or fighting out more stuff. ก็เลยเอามาเพื่อรับดาเมจในส่วนนี้เพิ่มเติมนะครับโอ้โหแล้วเกาะชิ้นเล็กเนี่ยมักจะถูกบิ้วมาเป็นส่วนสำคัญเลยนะครับสำหรับแทงแนวหน้าเพราะว่าเกาะชิ้นเล็กเนี่ยค่อนข้างคุ้มครับในการที่จะออกมาแล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นชิ้นเล็กที่สามารถรับกายภาพได้ดีหรือบางครั้งเนี่ยก็ออกเกราะในส่วนของกันเวทนะครับชิ้นเล็กมาก็ช่วยได้เช่นกัน Oh my days. แทงในแนวหน้า Yeah. ใช่ครับ ก็เป็นเอ็มเบมและไอเทมของนักแข่งสามารถเอาไปใช้ในการเล่นแรงได้เลยนะครับ Okay, สิ่งสำคัญ there's เลย gonna ครับ be ผม sort บ of อกว่า like ในวันแรก another วันนี้เนี่ยผู้ชมทางบ้าน emblems น่า of จะได้ course สเกลหรือสกิลในการเดินเกมของนักแข่งไปเยอะพอสมควรนะผมว่าวันนี้เนี่ยหลายคนก็น่าจะเต็มอิ่มกับการเดินเกมนะครับในการเล่นระดับโปรเพลเยอร์ตรงนี้แล้ว ใช่ สามารถไปปรับใช้แรงได้เลยนะก็รอดูเลยครับว่าจะมีเนี่ยการเล่นฮีโร่ในตัว like ไหน when อีก it's นะ when แต่ it's ตอนนี้ this เนี่ย sort of like a มาดูต่อไป dominating ครับในส่วน gameplays ของ like this is probably ผู้ที่ the รู้ best ที่ that สุด we ever ใน gonna เกม get. คือไอซี่แน่นอนเขาเป็นโกเลน Like, นะครับแล้วก็ of course, ยิ่งฟาร์มเยอะก็ยิ่งเงิน the farming, เยอะ damage dealt. 155 อลิสกายครับแล้ว Sandbag is ท็อปแค outcon แล้ว though. เดอะแครี่อย่างเอจิ
Alcon. ยังรักษาตำแหน่ง But like ของ Alcon เขา used ได้ a อยู่ lot, ที่ so จ่ายดาเมจได้เยอะ it's the อย่าง fact that like AG he หรือ Fraza getting ที่เขาเล่นครับ that much of a 40,000 pressure เย in อะมากๆรับดาเม on จก็ยัง XP เป็น lane. Yeah, that's probably not ค gonna รับ pay ยัง out เป็น well for Alcon them. บ้างครับที่รับดาเมจไป 59,000 และซุปเปอร์แอสซิสต์นะและซุปเปอร์รีคอร์ได้คือไอซี่ครับเบสด้านของเบสวิงแมน เป็น MC นะที่เป็นคนที่รับในส่วนของทำแอสซิสต์ต่างๆ ให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับก็เก็บไปถึง 22/4 คิวนะครับเกมนี้ก็ถือว่าสนุกนะครับเราศึกในส่วนของดาร์บี้แบทนะครับสีน้ำเงินก็สุดท้ายบทสรุปนะครับก็เป็นทางปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์นะครับเอาชนะไปได้ 2-0 นะครับต้องบอกว่าเดินเกมได้เดือดมากทำได้ตามแผนก็คือวางแผนมาแล้วทำได้ตามแผนอย่างที่ทางพี่ประวานอะไรสิของเรานะครับได้วิเคราะห์ไปเลยก็เลยทำให้เป็นเงื่อนไขสำคัญนะครับในการจบเกมแล้วดราฟส่วนใหญ่ที่เล่นมาตอนนี้ก็คือจะเป็นดราฟช่วงต้นเกมนะครับในการกดดันนะครับแต่ยังไงการแข่งขันเนี่ยยังไม่จบนะเพราะว่ายังมีคู่ต่อไปทุกท่านได้ติดตามรับชมอยู่นะครับนั่นคือคู่ของเทน n ซิตี้นะครับจะเจอกับทางโซลิกด้วยนะครับเทน n ซิตี้นำโดยวอเตอร์ครับก็จะมาเจอกับทางโซลิกนะครับที่นำโดยเชอรี่นะครับมอสแล้วก็มีมาร์กนะครับยังไงใครที่รอเจอวัยรุ่น U40 อยู่ก็ of course. What was the next match even gonna be like at this point? But then I think that since I came in at the game number 2 here, I think the break is going to be such a great moment for me to like come back and revisit like game number 1. I see that we already have like a new talents here, but yeah. Okay, let me just like recheck real quick how long the timing is going to be. But apart from that, yeah. "37 minutes. Okay, yeah, I think that's more than enough time to revisit our first game. Let me just recheck real quick. Okay. จุดไลฟ์กันนะคะ Lupa แล้วก็วันนี้ค่ะ okay, แน่นอน so นะ that's คะ her. เราจะเป็นบทพิสูจน์นะคะของการแข่งขันนั่นเองนะคะว่า ครับแต่อีกเดือนข้างหน้าก็ 100% ครับเจอแน่ครับ That's probably it. But from what I'm seeing, there's also ตอนนี้ถ้าพูด more ถึงจังเกิลก็ต้องมีชื่อลอยนะครับเพราะว่าเล่นมานานแล้วครับเล่นมานานกว่า especially ชาวบ้านชาวช่อง here at the venue itself. ผมชื่อ Cover K นะครับ มาจากทีมไฮด้า For Hydra, yeah, yesterday Hydra was already like a tough matchups. I mean, it's great that they actually managed to, at the very least, like I would say, hold themselves against Bali Thai. They have like a pre-game setups. I think that was going quite well. But then for the second games now, yeah, that's the ต้อง that's the สู้กัน idea. ด้วยประสบการณ์แบบหนักๆเลย Doing the in-game adjustment, I think that's where Hydra probably gonna need like a lot of the most improvements upon, because individually like they're also like I think they can hold themselves off against like top players, but when you up against like a coordinations plays like that, it kind of just end right within the tactics room, you know. ทีมงานบอกไม่ต้องรอช้า Hopefully ครับ it's not มา too แล้วครับเข้าสู่หน้า big of a Drama detail. Van Hero ในเกมแรกกับการเจอกันของ Hydra Esports กับบุรีรัมย์ It's gonna be United Hydra Esports against เริ่มขึ้นเป็นที่ Omsin. เรียบร้อยครับ Hydra against Omsin. It's Hydra against Buriram for the first match. นะครับแมป Let เมฆครับ me ในการเติมเกมที่รวดเร็วนะครับตอนนี้ก็ได้รับชมแล้วครับในแมตช์การปะทะกันระหว่างไฮด้านะครับเจอกับทางบุรีรัมย์ไฮด้า So เนี่ยจะ in อยู่ this ทางฝั่ง case, ซ้ายนะค of รับ course, จะมีโค้ชออมสินนะครับเป็น Jusin คนที่ดูแลในเรื่องของการดราฟต์นะขณะที่ด้านขวาของบุรีรัมย์นะครับก็ At this point, Jusin is probably gonna be like a top ตอนนี้ก็ ban แบนในเฟสแรกกันไปแล้ว hero นะครับ in ดาวอเรติน่าแล้วก็จูซิน in MSL, right? ก็ But but if we're gonna look at any matches that Jusin get a chance to play, let me think real quick. I remember yesterday we watched ติดตามด้วยนะใน it's not ทุกๆ Hydra ของ and Valley Thai, การแข่งขัน right? MSL It's Thailand Season 1นะไม่ว่าจะเป็น someone ไทย else. MSL By the Thailand second Official matches, นะครับ by the ติดตาม third ด้วยแล้วก็ matches, Thailand ด้วยครับ บุรีรัมย์ยูไน Solix เต็ดครับ and เลือกแบน KOG จูซินครับกับทาง right. ด้านของ It's Marshall ครับ Tenacity and คือตัว ACT, เบต้า right? จ๋าๆสอง And ตัวนี่ตัดออกไปแล้วครับส่วนทางด้านของ of course, like when we ไฮด้า look ครั at บ how เลือกแบนทางด้านของ Jusin can like กับ dictate ทางด้าน plays ของ or like trying to วอลเลนติน่า disrupt ครับมาดูการแบน the สุดท้าย front ของทาง lines ไฮด้า of the Esports ครับ oppositions. คือทั้งสี่ตัว But then we see a counter play is like right within that match as well, right? When Jusin got
close จริง quartered เป็นตัวที่น่า and also รำคาญ being picked มากๆ out ครับใน first. ช่วงต้นเกม So ถ้า like เมจ okay, ตัว you can คือเมจที่สู้กับ you can จูซิน put ได้ that lantern น้อย flare ก็คือ and ส่วนมาก reach จะ it เป็น out อย่างนี้ as ถ้า far as you want, but ฝั่ง like ที่ the ไม่ได้ danger เปิด is เนี่ยส่วนมาก right จะแบ in น front จู of ซิน you. ทิ้งเพราะว่าจูซินเนี่ยจะเป็นตัว first So of pick course, like แล้ว Jusin is not คือ gonna ถ้า be. เฟิร์สมาเนี่ยเป็นปัญหา I don't think แน่นอน Jusin is จาก an ทีมไฟท์ auto ban or like auto win ทีเลนโรมมิ่ง pick หรือ at this ถ้าเป็น points จังเกิล because แท I ง think จะ that เข้าหา at จูซิน at the ได้ very ยาก least มากๆ every teams and not to พื้น mention ที่ top teams in มัน MSL เข้า they're ไป probably หา gonna เขายาก have แล้ว like เขา a จ่าย CC they're ให้เพื่อนก็ probably ได้เย gonna อะด้วย have the ทำให้ counter เป็นหนึ่ง plays ตัว for เมตา that ที่ like ถูกตัดออก already being นะครับ prepared. ส่วนทางด้านของมาเชลเนี่ยตัวใหม่ Uh-huh. รับมือยากแล้วบางทีอยู่ๆก็กลางอันติ So มาทำให้ฝั่งทีมไฟท์ Valentina and เบรกนะ Guinevere, a lot of setup ฝั่ง plays, ของไฮ hero ด้า being เนี่ยฮิวดา get เนี่ย rid เป็น of. ตัวที่เอามาแก้ And then จังเกิล Freya นัก and ฆ่า Marcel แล้วไฮด้าเนี่ยเมื่อวานเนี่ยโดนปิดจังเกิลนักฆ่ายับเลยนะครับก็อาจจะเลือกที่จะแบนฮิวดาออกไปเพื่อที่อยากจะเล่นจังเกิลนักฆ่าได้ง่ายนะครับสำหรับทางด้านของไฮด้าอีสปอร์ตครับวาเลนติน่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่สามารถดับมาในตำแหน่งมิดเลนแล้วอย่าลืมนะครับคู่นี้อิมพอร์ตมิดเลนมาทั้งคู่ มิดเลนอย่างวาเลนติน่าเนี่ยทำประโยชน์ได้เยอะครับ เอามาก๊อปอันตินะฮะมาก๊อปอันติซีซีหรือตัวที่มีการแปลงร่างเนี่ยจะโดนวาเลนติน่าเนี่ยก๊อปอันติไปทั้งเซตเลย แล้วใช้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องเก็บเกรดโดยไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะฮะส่วนกวินเวียนะครับเลสเปก Okay, แบนจากท่านของรอย Guinevere. อะ Respect bans for Lois or Right. maybe even MZ, like that makes sense, but at the same time, yeah, if there's any reflections from second games, because we already watched second games, right, and we see how coordinates BRU can be. So in sort of the setup plays that you can rely on the damage output to like chop down that HP first, and then letting Aki swooping in for the final kill, like that makes sense. มาเป็นโรมมิ่งกับออฟเลนอย่างโปรเวียสและคาลี Provius ครับ and ตัวนี้ Khalid. เป็นหนึ่งตัวที่ Okay, quite the standard plays, trying to like also looking to dominate the lane, the in lane gameplay as well. มีขึ้นแซงการครับ ครับก็คือสามารถเล่นได้นะครับแล้วจุดเด่นของโพเวียสนะครับ Let's see. คืออะไรครับพี่วาง เบรกไฟได้ดีมากๆครับ คือยิ่งเป็นฮาร์ลี่เนี่ยที่จ่ายสกิลเข้าออกบ่อยๆเนี่ยโฟเวียสกระโดดตาม So ได้เรื่อย I'm going ๆมันเป็น to การ share this เป็นตัว live ที่สร้าง stream. ปัญหาใน Give ที me a มไฟ moment. ได้อย่างมากเลยครับ But คือ yeah, there's still ด้วยความที่ plenty เก of มเราเนี่ย times มัน before เดิน match เกม number กัน 2 ไว begins. แล้วเวลาไฟท์เนี่ยเว So ลาไฟท์เนี่ยคือไฟท์กันหนักไปไฟ It's ท์กัน probably gonna have 4-5 like เลย a ไม่ lot เหมือน of กับหมู่บ้าน times for us คือ to วิธีการไฟท์ของเรา look คือไฟ out ท์ที for 4-5เนี่ยตัวที่อยู่ในไฟท์และทำลายไฟท์ได้ดีที่สุดเนี่ยอย่างโฟเวียสเนี่ยเลยถูกปิกออกมาบ่อยเมื่อวานนี้หลายเกม Yeah. มากๆเลย sort of like the เราสับสนกันทั้ง disruptions วันนะ within the fight plans, right? คือต้องบอกอย่างนี้ว่า But then this time I see เล่น Mobile Legends Hydra ต้องบอกว่า Mobile didn't Legends เนี่ย their เป็น pick is เกม not too ที่ bad. เน้ Like นไฟท์เยอะ you have มากๆ Kazukacha แล้ว to ก็ access the back line, Harley to dispense like damage. คือเกมเราจะไว First or มากๆ maybe นะ even ใน like the การ last แก๊ shot งเลน maker. เลยครับเพราะว่าแบบแป๊บ And เดี then ยว for นี่ถึงป้อม carry อีกฝั่งหนึ่งแล้ว ใช่ แล้วคือ That depends. เข้าไวจบ Yeah, ไว the แล้ว Car- ไว in แล้ว Kari's ก็เป็น case, that objective depends มา on โก้อะเราก็มีแล้วก็เรามี that depends การ on เดินเกม BRU's ไว like มากออกมา the goal ครับ lanes, right? But then Oh. as its point, โอ้ Fanny by Lois. มาแล้วครับ Oh, so แล้ว this is what it's เรา all ลืมไปว่า about. ตัวเนี้ยก็เป็นหนึ่งตัว Signatures ที่ลอยเล่นได้ดีเลยครับ Signatures by this point. I mean, if we talk about MSL Thailand, the Thai players, I think I'm trying to think if there's any other players who can play Fanny as good as Lois. He's just being known for that heroes, you know. อันตรายครับและเป็นตัวที่ต้องบอกว่า Fanny, เล่นยากมากๆ maybe แต่ Q and Kill, who make it with ใช่ Madang ครับ Mufa เพราะ or ว่า Red เป็น Face ตัว Blue ที่ Hands, สา but มารถ like พลิกออฟได้เลย he then joined mid in แค่ Thailand, ยิง but ไป just ฉก foul ทางด้าน shots แค and รี่ open ให้เก็บ qualifiers. แล้ว So แครี่ that's a ฝั่ง that's a ตรงข้าม huge กลับบ้าน pity. เนี่ยแครี่ฝั่งเรา But ก็ at the จะได้ same เปรียบ time, I think that โอ้โหแบบ this นี้ is เหมือน this ว่า is ไฮ quite ด้า good นี่ looking จะ for ล BRU อง right ระบบ now. แฟน ใช่ ซีของ ฮะ ผู้ At the จัด very ครับ least, I think if the โอ้โห น่าจะอยาก OGs เท got สระบบ their ครับตรง got นี้ their ครับเลือกแบ signature นโซ heroes ล่าออกไป or ครับทางด้านของ top meta ครับ heroes ส่วนทางด้าน where ของ you can Hydra create Esports ครับ impactful เลือก plays. แบนทางด้านของ Harry Yeah, I ครับ think ตัดโก I เล think น they're ครับ good to เพราะ go. ว่าตัวเองได้คารีมาแล้วอะ นี่ครับแบนตัวโกเลนต้นเกม Let ที่ me ลูกยิง create a ได้ดี post อย่างฮาริส to ครับแล้วก็โซราที่โดน share you ตัดทิ้งออกไป guys. เหลืออีกหนึ่ง Yeah, maybe I สล็อต need การ maybe I แบน need ค a รับ new เป็น new Julian photo. House ครับในฝั่งของบุรีรัมย์ ตัดตัวค้ำออกไป But ครับเพราะ yeah, ว่า from the ดา ban เมจ picks, ของด้านไฮด้า Sora เนี่ย and จ๋า Uranus. มากๆแล้วไม่ว่าจะเป็นคารีหรือทางด้านของฮาร์รี่ Yeah, ครับเลือกเอาตัวค้ำออกไปเพื่อที่จะให้นักยิง in นักยิง In Uranus' จาก case, ทาง it ด้าน kind ข of อง makes ฮา sense รี่ that เล่ they're น trying ง่าย to getting rid of options for ใช่ครับ Hydra to like being having a sustained frontliners, right? But then for Sora case, แต่เน้นเป็นตัวที่แนวหลัก I'm curious about how Trequartista is
going to segment like his ban phase as well, because okay, we have seen probably an auto ban straight up with okay, I think BRU have a lot of supports here. There are huge esport orgs in Thailand, okay, BRU, a huge deal.
for them as well. มีในใจเลยตอนนี้ And of course, like not to mention, if you watch my Know Your MSL Thailand, they already were popular as a football team. So that's where they begin. It's Buriram United. But they use different logos from this one though. This logo has just been rebranded for the esport org. I'm going to readjust some photo for us, trying to give you guys the schedules, of course. จะเล่นในรูปแบบไหนเพราะว่าตรงนี้เราเห็นแต่โลเมอร์ยังไม่เห็นตัวตำแหน่งของมิดเลนนะครับกับอีก Aki got Farsa once again, so he got it in game number 1 as well, and game number 2 they choose not to ban it out of his hand. โอ้โห นี่ครับ ก็ถ้าเปิดมาแบบนี้เนี่ย คารีเลทอย่างแน่นอนครับ ใช่ ต้องหาอีกหนึ่งตัวนะ มาคอย Okay, Claude and Harris, so getting rid of goal lane choice and options. แล้วก็ตัวเข้าชนอย่างราปูราปู Yuri's gonna get เปิดมา Jertian, สวยนะครับสำหรับทางด้าน and then ของ Alcon with ครับ Lapu เอามา Lapu. เน้น Not a ครับ bad ส่วน pick. ทางด้านของลาปูกับทางด้านของโฟเวียสเนี่ย Like คือ you ลาปู really เนี่ย need เป็นตัว that. ที่ They เคลียร์ really เลน need ไว that เติม tank เลนได้เร็ว option as แล้ a วก็ดาเมจหนัก frontliners เหมือนกันนะ because เลือกที่จะใช้ if ตัวดาเมจ if มาสู้ครับ I, เพราะว่า if there's something that I think BRU is probably gonna capitalize on ever since game number 1, แล้วมาดูฮีโร่ yeah, it's gonna be ที่บอกว่ามีในใจน่ะคือตัวนี้ creating a แน่ๆครับ split เพราะว่า fight กันเจอร์เนี่ยเป็น situations. แครี่ที่ Not แก้ necessarily a ทางด้าน split ของ push, Khalili like because in game number 2 we see BRU like straight up they try to stack up the 2 fights right within the same lane at the XP lane, right? So alright, and IZ got Granger. เล่นได้ตั้งแต่6นาทีถ้าเขาได้สโนว์บอลเนี่ยโอกาสชนะของท่านบุรีรัมย์มีถึง 70% เลยครับ So the scalings for BRU, that I think that's the most important part, because all their heroes can hold off on their own. And meanwhile for Hydra, For Hydra, I think that it was a bit. There's clear tanker in Katokacha, sorry, and Lapu Lapu, right? But then for Jertian case, I think they're also trying to gain a bit of an info, especially with Fury of Phoenix, so they can at the very least like get up to date with BRU's like map rotation. Okay, let's see for match number 1. It's not too long, right? 55 minutes. ขอเสียงเชียร์เป็นกำลังใจให้กับทั้ง2ทีมด้วยครับ Okay, riled up some crowd, yeah. At Lido, I think that there's gonna be quite a bit hectic there, you know. It's the first ever league, first ever Thai professional league here for MLBB, of course. Like everything is so new. We have like another organizers, you know, and you have to match it with like a high standards of like other esports competitions that we might have seen before. So yeah, there's gonna be a learning curve. I think there's gonna be an improvement. Follow suit right within like the following days here. So yeah, just stay tuned and support like MSL Thailand, please. Oh, Aki and MZ half HP already gone. Yuri positioning himself well right behind BLC, who's right now gonna try to pick up another fight, another hit with MZ. That's a close call there. But at the very least, he can manage to get off in time. And BLC is still gonna apply pressures onto Agi, driving him right into the turret vicinities. But then, of course, so I'm still curious. I see now. So IZ is gonna come and help Loy to help clear the jungler objectives as well. Audience prediction, damn, 98 to 2%. Come on, give Hydra some credits. So the setups, like the pre-game setups, I think Hydra's pre-game setups are on point. I think I would stand by that statement. At this point, they're very solid when it's come to like how the game plan heading into the game, right? But then for the following adjustments, let's see if BRU manage to cut onto them, and come on, it's IZ and MZ, all these experienced players. Yeah, the positionings. Loy's got the turtle for BRU. Clover K. Oh my days, got set up, and also Feather Airstrike has to blink right out. Close call by Clover K. MC's already stroll onto him. Watson's flanking right into provides Clover and support right on time. Oh, what a setup that was. And also the coordinations from Aki with Feather Airstrike as well. That was on point since game 1.
สำคัญเลยนะครับสำหรับการพากย์ตรงนี้นะครับเนื่องจากเป็นการพากย์ในห้องส่งนะครับแล้วก็เป็นสถานที่ออฟไลน์นะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะ Hi พากย์ sir, แบบ this is เลี่ยง Midnight. สปอยล์ I've นะครับ watched your เวลา team พูด explainers for ถึง MSL. นะครับ Oh my days, thank you so much. ที่ผ่านครับ Oh. เป็นฝั่งของไฮดราและบุรีรัมย์ Is it hi sir, this is อาศัย Midnight ใน in ช่วงของทำให้ตรง caster. นี้เนี่ยฟาร์มครับ Oh, that means a lot for me. Thank you very much, Midnight. แก๊งก็น่าจะได้เห็นช่วงบริเวณออบเจกต์แล้วครับอีก70วิธีก่อนที่เต่าจะเกิดได้เห็นอะไรเด็ดๆเผ็ดมันอย่างแน่นอนก็แล้วนี่ I didn't realize that it was this delay though. โอ้ย Okay. ตอนนี้ก็พยายามออกมา Hopefully, รองเท้า explainer for MSL. นะครับสำหรับตัวโรมนะครับ Sir, แล้วก็ I will. Yes, sir. I will keep up the work. เล็กกันมา I don't think it's necessarily that good, but thank you very much for your support. เพื่อเร่งศักยภาพนะครับไม่ได้ขึ้นเป็นชิ้นเต็มนะ And I also love it that my series for Team Explainer actually help you on the castings. I totally understand that this is like a new league, and also a lot of players here for as much experience as there were. Probably it's still a bit too difficult to find intel about them. BLC, Avatar of the Guardians, to disengage. Fifth airstrike from Aki right in the ambush. Alright, Clover K sneaking right in on time. Great time to use these utilities in order to like escape from that situations, but now he has to retreat. Yuri would be at the forefront in the mid lane by himself, and also right now Hydra is going to be a bit behind on the minion waves clearance. สำหรับทั้งสองทีมเลยแล้วก็เลี่ยงการปะทะนะครับสำหรับทางไฮด้าบุรีรัมย์เนี่ยพยายามจะฟาร์มเพื่อรอเล่นตามไทามมิ่งของตัวเอง Lloyds นะครับ as well. นั่นคือประมาณช่วง Down for เวลา Alcon. นาทีในการเล่นด้วย Oh, they managed to flank onto two Alcon and Aki as well, low HP. But now he's trying to divert his attention, and Clover K managed to secure the turtle here, but got set up by Naragon to taking him out with his Foviers. First blood goes to Buriram, and MC is trying to pick out fight with BLC and Watsons. IC trying to divert their attentions there. BLC is going to be on his back foot instead, and Naragon is flanking right in with Lloyd, steel cable, cutting right in Fury of Phoenix from Yuri to save his friend. Alright. Yeah, Hydra hold themselves quite well compared to game number 2. Give me history of the team. Thank you very much, Midnight. I also follow MPL Philippines as well, of course. Like it's been so helpful. The English casting for MDL was like, I was wondering why you're not casting for English, considering you're not. Oh, Midnight. I'll be honest, I don't have a clue. I don't have a single clue why. I was in contact. I've been casting MLBB for 3 years now, but most of them are in Thai. That's understandably. But yeah, so far it's no luck. Hopefully, real soon. Thank you very much. Oh, already Agi. BLC is in big trouble. Lloyd's laning him. And Clover K's at least managed to stave off like the jungle invade by BRU. Oh, thank you very much, Midnight. That'd be a great help. I also have Leo has been contacting me as well about this, you know. So hopefully, I would love more than nothing to help like represent Thailand's like not only in MLBB community but as a casters. All right. Okay, Clover K right onto Aki. Naragon's flanking him right up. MC Minx to supporting in, and MC kicking out Clover K already with further airstrike support from Aki. Watson is also on low HP as well as IZ, but MC is potentially helping him here with his Grangers 2 down by Hydras. BLC is trying to flanking in and try to supporting on the top lanes here. Still love to push. Thank you very much, Midnight. It means the world to me. Truly. Thank you. Okay, so BRU still dominating the neutral objective setups. They're probably gonna get this turtle without with like such a little contest. Let me check the current live stream real quick to see that. Okay, we still got plenty of time, 20 minutes to go before the second match coming right up. Yep, Thailand represent. Thank you once again, Midnight. It means a lot to me, for real. Because like it's my very first English castings gig was also MLBB. But that was like 3 years ago. Like I still have like a highlights on it, and I just want to say, or at least I want to convince myself that I have improved since then. Hopefully, my English wasn't as good back then. I wasn't the most proud of that gig, but yeah. So I really love for platforms to like shows my improvement and growth as a caster. MZ.
Already strolling right in, find the position of Watson and BLC. Naragon's flanking from another side of the river with better air strike from Aki first. BLC without of the Guardian find the back lines, but Lois taking out the turret first, and now Aki supplying the damage for Naragon, finishing out Alcon. Clover K payback for his friend. And IC still dispenses damage. BLC is trying to get a payback for his friend. MC is not going to be in time for the flanking. He's already out of the skills and damage dispensaries. Hydra still hold himself out well, at least on the mid lane. Alright, great setup for Buriram. Lois, of course, like his signatures, heroes would be Fanny as well. I would say like his maneuver for steel cables are probably top up there. But then BLC trying to find a way to taunt, and then potentially already a read by BRU, by MZ of course. So at least it's only 3k gold differences. Lois, only just a shy bit of an HP taking out Alcon over there, but great play by Lois. At least now they managed to clear out the areas for the inner turrets on the top lane, and now BLC is trying to flanking in, trying to still defend this turrets. BRU is of course going to put their foot off the gas, as now the enhanced Lord has now been spawning in. They got all the areas and all the angles to prevent Hydra from hijack this Lord. Oh, thank you so much. Thank you so much. Midnight for the shout out. Okay, fair air strike by Aki, checking out Clover Case already. MZ fighting Alcon with BLC, of course, not gonna let him taking out his friend that easy. BRU already probably gonna need only 3 heals to secure the Lord out. MC giving them all the troubles in the world. Alcon and BLC has yet to take him down there with the Khalid build. Curious to see like MZ's build there, but yeah, the flanking in and also the positioning between the turrets. Nicely timed as the outer turrets on the mid lane from BRU is already gone. Side note, Facepalm is such a cool. Thank you very much. Like, yeah, it's coming out of the blue. Like, so, in case you're not aware, like in Thailand, there's a nickname. We have like this nickname cultures where most Thai people have like a obscure, like a weird nicknames, right? And in my case, that's Palm. So my nickname is Palm, like PALM. And so yeah, just looking for some cool name here for the Ash, right? Against Fury of the Phoenix. Alcon still pushing right in as well as Lapu Lapu from Alcon. Not being in time. Bravest Fighters probably already being expensed there. Oh, but then got flanked by Naragon as well. Alcon put down by IC. And Naragon choose down by Hydra. The minion waves already passed the reverse here. And another flanking in by Yuri. And then being claimed the double kills by IZ. Nicely timed plays on the board there, especially with all the securing the kill as well, diving right into the turret vicinities for Yuri as the wave of the minions coming right into taking out inner turrets on the mid lane. Facepalm moment. That is such a great idea, Midnight. I haven't thought of that before. I think I've been disregarding my entire IGNs up until this point. I never realized just how much potential I have with that. Thank you so much. Open air strike once again by Aki. Right as Hydra trying to defend their inhibitor turrets there, but already the mid lane's one is gone. Another waves, at least preventing the siege on the bottom lanes. Such a brandable name, right? I don't think it's that original though. I mean, I'm trying to update my Wikipedia, and there's a fair share of like a players or maybe someone else naming Facepalm. But yeah, you're right. I would love to do that. Of course, MZ. Yeah, they have all the space right now, especially on the mid lanes as well as like on the bottom lanes. They're not original, but maybe you can maximize. Definitely. At least so far, I'm the one active. Okay, so I would love to scale that one out, make the most out of it. But yes, I've been casting for like almost, this would be my 3 years now. So yeah, I've been loving it so far. Lois swooping in with steel cable. But still, like, I believe Cutthroat already been expensed as well. It's still on cooldown. MC at the very least trying to hold himself out to gain the visuals for Hydras, preventing them from accessing the back lines there, getting all the intel for his friends.
And of course, like the bottom turrets, the inhibitor turrets on the bottom lane is gonna be their next goal there, or potentially a diversion for Hydra in order to at least claim even more kills here. But now another Lord is being sieged by BRU's already. MC once again holding off Outcon and Clover K. BLC is trying to look for another angles, but Narragon caught up to him. Aki, Fatal Air Strike, but Outcon managed to cut him up in time, has to disengage first, and they got stunned as well by MC from Fury of Phoenix. Great play by Hydra, but now Lord has fallen into BRU's hand, and IC was taking out Clover K during the offensive run there, but at least it would be a trade-off. Right now, one is in behind Outcon on such a low HP. Narragon swooping right in, and would be Lloyd taking out Watson first, of course. And now Outcon, Fatal Air Strike coming in, and flicker from Aki. Nice call over there. It would be Narragon to claim the kill, though. MZ against BLC, tank against tanks at least. Aki right from behind, 2 against 1. Who else can it be? Aki claiming another kill here as the Lord with the red carpets right onto Hydra's base here. Yuri, the last one, there's only so much he can do. BRU take game number 1. Ooh, that was such a fun game to cast, not gonna lie. Nice calls by them so far. Like it's no wonders how come they pop out so much. Like especially in game number 2. Yeah, and also not to mention that if we reflect that back onto game number 2, like so many of BRU's heroes were still being picked. I like it's like a repeated pick, right? The normal band picked. Yeah, bro, you should be gonna cast him. I would love that more than anything. Midnight, truthfully, of course. I live not even that far. I live not even that far from the venue, like Lido at Siam here in Bangkok. So yeah, I could have just walked right to grab a bus and like just make it to the venue at Lido. But yeah, it's also quite fun as well, getting a chance to cast this. Outcon. Another nice timing by Aki there, but that was even more so the case on game number 2. Thank you once again Midnight for your support. And of course, like we also have our bands of Thai casters here. On the left hand most, that's going to be Wawa. He has been driving the community since MCCM, M Challenge Cup Mekong. So by the time that I was casting in English back in season 2 in 2023, he was already casting in Thai as well for the Thai match. So it was like a simultaneous cast in English and Thai. There's also a team in Mekong regions called Wawa Gaming, and I'm pretty sure he's involved somehow. So it's lovely to see him being part of the official Thai casters. And then of course in the middle, as well as to the right hand, that's going to be Bird 5-star, the one with the glass in the middle, and then of course Dr. Marks on the right hand side. Overall, such a, I would say, a statuesque, this pinnacle figures here for community, Thailand community here for MLBB. Especially for Dr. Marks, he's been driving Mobile Legends as a game for years now. Guys in the middle is like Arashi, right? That's what I'm about to say. He looks like so many casters. That's Bird 5 stars, and he looks like so many people, right? He's also looked like one of another streamers, like a former casters and also content creator for shooting games. Just realized I shouldn't have mentioned the game's name, but yeah, basically we have like this wide base of casters, also in Thai, of course, and also even in English. You know, that includes like the case of MC as well. But yeah, that was totally. It was almost sort of like an awakening for us, you know, because like MLB has always been around in Thailand. It's understandably it's not as important, understandably it's not as popular as other mobile titles. But then of course, like right now with MSL and of course with all these marketing moves here by Moonton themselves. Yeah, I think that right now, like we're starting to have a platforms
I got a chance to cast in English and do this sort of live stream for the first time with the actual audience, right? You know, especially like all the other cast not casters, all the other followers as well, to like moving in and transfer, maybe at the very least to follow PH talents, right? So yeah, of course, like Spider Mouse, Exort, Dominic, Nazia, they're big timers, and like I believe that that would help to be like such a great ambassadors for Thai MSL Thailand here. And yeah, we're seeing like all the big team fights here. Hydra once again, great setups, and I think also at the very least for the most time managing like the both fight at the same times. But yeah, they got out damage here obviously, and also the setups as well. Great timing by Aki once again. So I think that's partly why he gained this sort of confidence, you know, and that builds up onto the second games. Of course, here the overall performances, 8K goal differences. Yeah, Hydra just cannot clap back. Clover K with 2 kills. Usually, if I remember correctly, as sort of like a payback as well. So it was after BRU's initiate a fight. So that can be the case. Of course, and then also IZ this game 4 kills already, but that was such a it's such a balanced performances when you consider like the markup between him and also Naragon, when they themselves like holding onto their lanes, pushing onwards and like keep giving I would say both Watson and also Outcon like pressure, constant pressure. To the point that like once the rotation happens and he's trying to group up with BLC as well, and they still like cannot capitalize on MZ. Yeah, but MZ definitely, I would say, great performances overall. No wonders he's like part of MSC champions. Of course, there's another rich guys against the carry, and best wingman goes to BRU. 12 assists by MZ though. Like, it's so crazy how elusive his Khalid can be. And then BLC, yeah, that makes sense. But then the carry with the most damage dealt with the Agi, and also IZ as like the best farmers here. So overall, like a great setups for plays here, especially for BRU and for Hydra. Like, I understand for Hydra, right? So in terms of context, Hydra, they're the teams that has been together for such a long time. I mean, if we compare them to other MSL Thailand teams where you might have more experienced players, but they actually only assembles for the rosters for MSL Thailand. So yeah, I think that makes sense why sometimes I would give Hydra's credits, right, for sort of their, I would say, coordinations, teamwork. But yeah, I think that experience come to play a big part here as well, and then also in-game adjustments. I think the main thing that I think Hydra can still manage to put it out, and also maybe get a bit of a bounce back here in the second week. First week was very tough for them, you know. Wali Thai also have like a stacked roster as well in terms of experience in M Challenge Cup Mae Khong, firstly, and then also not to mention the fact that they come from open qualifiers in order to get that 2 slots into the league. So they have way more game time that they play together. It was such under a much more pressuring situations with being single eliminations. And the same case go to ACT as well, like in game number 3, like they beat Tenacities, because like when I see ACTs and then Tenacities, like both sides, they have like a similar roster profiles, right? So ACT is also a very young roster. If I'm not mistaken, the youngest roster compared to the rest of the leagues. But then you also have Tenacities, who also young, but they have experience in open qualifiers there. But then of course it's a rack attack, so it's a rosters picking out 1 or 2 from each of the open qualifying teams that fall short, and then they combine to create the rosters. And I'm also not sure if it has anything to do with that team as well. I mean, Tenacities announced the rosters like quite late. They make no movements on MSL Thailand content build up at all leading into the league. So it was only after the official roster reveal from the fan page themselves, MSL Thailand, that was when
that was when Tenacity is like just sort of share the post and they, นะ hey, here's our rosters. นะครับ So a bit of an alarming sign. Maybe I'm not sure how much time they actually have to settle when you compare that to BRU, who was like, I believe one of the first team to announce their rosters out first. So in which I also do the covering as well. But in case Midnight, in case you're still there and you have seen my content on that one, because I did the one for BRU quite early. Actually, there's been some sort of changes as well, right? Because at the first announcement, the mid laners was actually going to be Murphy, right? He's also it's going to be a full Thai squad, but then like they managed to recruit Agi, the mid laners from Laos here as well. So he's the former players from Leon Esports. He also played with he also played under Trequartista before. They were the teams that actually win M Challenge Cup Mekong season 6 and then get to compete in wildcard of M7. So yeah, that's the idea about Agi, and I think it's suffice to say it's such a great addition to the rosters. But Murphy is also like a great mid laner in his own rights. I mean, he got like this experience playing in NCT tournaments as well, and I believe MPL Singapore. Exactly. That's why they changed their mid lanes. And yeah, Murphy have experience. Also, I believe he can communicate quite well because he received educations in Singapore and also partly in ACT. So yeah, we're talking Americas here. But yeah, basically Agi is now going to be the, suffice to say, the starting mid laners for BRU, and what a dominating performance that is. And we check the timing real quick to see how many more minutes we have before match number 2. 5 minutes, okay. So not that much time left. But then for Hydra and BRU, once again, Flying Cloud as the map draw for this one. In Hydra case, this is going to be like the same OG rosters since. So they actually transferred, the roster was moved over from BR Evolution, right? Which is like it's a Laos-based org, but they create a branch for Thai teams here to compete in Thailand regional tournaments, which was like just being like mobilized only a couple of months. Yeah, it was in the middle of 2025. So yeah, they got a bit of a head start when it comes to like tournament experience together. But yeah, pretty much like that's the whole point about how Hydra rosters come to be. I think they have experience competing together, but in terms of their, I would say, playbooks, yeah, maybe that needs a bit of an expanding. And of course, like I'm not sure about Coach Omsin as well, because I didn't see him listed in the Evolution roster, so it's not clear whether he's actually also the original coach from that roster as well. And then you're gonna pair them up against Trequartista, whom of course being the Thai coach here with experience coaching Leon by himself to win in Challenge Cup Mekong season 6. So that's where probably gonna be a connections between him and Agi. But then he moved over to Thai communities, of course. He's also been quite involved in a lot of local or at least community tournaments there, hosted by Dr. Marks, the caster. Let's see the timing. 4 minutes. So Trequartista, of course, looking quite relaxed here. There's also actually another fun fact, but actually the I Do Not Sleep roster that won MSC champions, right? Apart from IZ and MC who plays, actually there's one more from that IDNS roster that won MSC in 2017, and that's this person here. So this is Hack. Hack is, I believe, a substitute players for IDNS in that particular rosters, but he has been transferred to be sort of like a team managers for several years now, I believe. So yeah, I'm so glad to see that at least like the connections not only like exist within the match, right, within the gameplay, but then also in terms of how the teams are run. So yeah, that's why I think BRU has such a stacked lineup, and it's not just their starting lineups 5 as well. But that would be it for BRU against Hydra for game number 2. Yeah, Agi was way more prominent with his Feather Air Strike. I think he's just gained confidence from during that last minutes of game number 1.
So for game number 2, he's probably going to be out here and just being more confident in sort of like a callings in the way that he saved Feather Airstrike as well. But that would be it. Let's see for the match number 2. Sorry, I have yet to actually find out the schedules here. So it would be Tenacities against Solix. Huh. Actually interesting. So Tenacity yesterday, yeah, it was quite a tough loss for them. They went up against ACT, and for Tenacity, I think it was like the worst or more severe case of what Hydra is going through right now. I think that they not only that they have not have like an in-game adjustment, the correct in-game adjustment and deep playbook. I think that they might not have like the correct pre-game plan heading into a match, right? And that's way more alarming when you compare that to Hydra. With that being said, I think that individually they can hold themselves off quite well. I think each of them have like quite a good understanding of the particular heroes. So we're seeing a bit better matchups, especially between him and between Tenacities and of course against ACT. When you look at like a one-on-one situations, they're working quite well. But when it comes to macro games or like the positioning onto the map, yeah, the progressions probably gonna need a bit more of work. So for Tenacity, it's a combined rosters from the team that competed in community tournaments first. That would be Sauce Snap, and then also the rest would come from open qualifiers as well. In terms of who's there for Tenacities? Griffith, Arjex, Song Jin-woo, right? That's actually true. Song Jin-woo in MLBB Thailand communities, and he's the latter. So first, Song Jin-woo actually was a coach for Made in Thailand, which MLBB roster, which is now disbanded since they didn't made it to the league. But it's a tough for them, Made in Thailand case. They were amongst the first team to like invest in MLBB as well. I mean, they take over the rosters, the school days rosters from King of Gamers, and that's include the whole entire Naragon, IZ and MC who's now with Buriram. Of course, it's tough for them. So yeah, they have to seize the MLBB team as of now. It was temporarily, which is by all means meaning that they're probably not gonna compete until at the very least another open qualifiers were being taken place. Let's see. Oh, okay. The prices how come? นั่นเองค่ะไหนขอเสียงนะคะแฟนคลับจากเทนาซิตี้หน่อยได้ไหมคะไหนเสียงแฟนคลับอยู่ไหนคะเทนาซิตี้หน่อย Fan clubs for Tenacities. นะคะแล้วก็อีกหนึ่งฝั่งค่ะแน่นอนนะคะในเมื่อเรามีเทนาซิตี้แล้วนะคะอีกฝั่งหนึ่งอย่ายอมค่ะขอเสียงแฟนคลับจาก Solix Esports หน่อยค่ะ Possibly they're gonna have a bit more. They're gonna have a bit more of have a bit more fans here. But as I mentioned, Tenacities actually was like a formerly part of an esport of a named Talon, right? Like they're quite popular. I mean, to be fair, like when MSL Thailand was announced, even Talons was being listed as like part of being listed as part of the 8 teams. Back then there was still no rebrands, but then once again you're coming up against the players for after the departures, right? And the whole overall, wait, did I see someone with Selangor shirt? No way, he's right behind Dr. Marks. That can be though. Okay, but yeah, basically Tenacities, I believe they're gonna have like quite a wide fan base as well, considering that they actually competed and also being quite popular in another mobile title. But when it comes to MLBB, I think that of course if you're looking for a team to support, if you already supported Talon back in that game title, then for Tenacities, I think that you're going to carry on that support onwards, right? And now you try to compare that with Solix, which is also a new team, but they actually also go through the similar situation with Tenacities here as well, because there was a departures in the slots for a mobile league here in Thailand, and basically formerly it's PSG Esports. So PSG, yeah, Paris Saint-Germain. They just play
they decided to depart from the rosters, from the whole franchise, right? And then Solix was just being founded, slot right in, and also taking over the rosters for the other MOBA title as well. So when it's come to MLBB, like they have to form a new team, and I think that it's such a great opportunity that they get to match up with like the whole OG Bacon IT City gangs, you know, in my case, as I mentioned. So Bacon Times like, has been a team that's been around for a long time, right? And even before MSL Thailand, even before like the current Bacon Time as we know them, actually they was the OG rosters back when the team was named IT City Bacon. So yeah, that rosters, they've been around for such a long time. They managed to gain a lot of success as well. But then of course, like they parted ways. Many of them retired, become streamers instead, and now I think that for them to find the motivations to come back and compete. Yeah, I think that's lovely to see. And now the standings, the table standings here. Okay, so both teams still has yet to register a win. Very interesting which team would count their first though. When you look at Solix and also Tenacity, like yeah, both teams are probably gonna looking for a win here. And I think that a lot of the details here, because like the Solix, maybe I'm not sure if we can convince how much of the experience can play a part, but when it comes to specifically MLBB, like many of them are picking up the games like along the same times where like the game starting to being marketed by Moontons here in Thailand, right? So Remix, Sherry, Marks as well, I believe like these players like stream MLBB already, and by the time that the roster was being combined for Solix, like of course like they're just coming back as a whole rosters to be the sponsors. But yeah, Solix I think is pretty much like a very much experienced team. So in terms of like a mentality, or maybe the way that they manage their own expectations, like that can be, we can leave that a bit lesser to it's not going to be too big of a worry when you're trying to compare that with someone else, or maybe you try to compare that in terms of like the actual in-game plays. Who can make the difference here? I didn't actually live stream I didn't get to live stream their match against King of Gamers yesterday. It's the last match, and I have yet to take dinner. So yeah, I decided to take leave at that time. สตรีมเมอร์ชื่อดัง Okay, let's see. มากครับที่มาเล่นผมได้ลองเล่น MLBB แล้วตอนนี้สนุกมากเลยครับแล้วก็ชอบมากๆเลยครับที่ได้มาเล่นเกมนี้ครับ เรียกได้ว่าสนุกแล้วก็เห็นแววตัวเองว่าสามารถพัฒนาไปได้ก็เลยพยายามหารายการแข่งแล้วก็ฝึกซ้อมพัฒนาตัวเองให้ถึงที่สุดจนมาอยู่ตรงนี้ได้ผมมั่นใจว่าผมสามารถพาทีมคว้าแชมป์ได้ครับด้วยประสบการณ์ของผมที่แข่งมาครับแล้วก็สกิลเพลงของผม I wish to help the team secure championships here, of course, in my experience. So that's going to be Water and his experience with Leon to win M Challenge Cup Mekong Season 6. One thing that I like to note though, I think Leon's, I think Water's Thai is quite good. Like I understand he's from Laos, but usually like when we see Lao players, they just speak in Laos, right? Because Thai and Laos are such a similar language. But like I think that Water like got his Thai accent down very well. I just have to put it out. Let's gonna see the draft phase as well. But hey, just still got Solix so for the introductions. Water, Song Jinwoo. Whoop. I'm just shut down the audio at this point. Sorry. But yeah, that's gonna be Tenacity. Tenacity for them. Okay, Water. Oh, Gino Reyes is in. I'm pretty sure that's Gino Reyes, but not yet sure. Their performance yesterday was a bit worrying, but I think that with time they can reset. And now Solix. Ooh. Okay, Spectre, of course. Loud Jungler. Moss. Mark. So yeah, pretty much like quite an experienced rosters. Actually, they also formally, I think they signed 6C, but yeah, I don't think he's in the rosters anymore. So what shocked me quite well is that there's actually like other they actually like a lot of roster adjustment, especially like heading into the league. So in King of Gamers case, like they already announced like the rosters, right? But then to
Thai players left right before the league begins, and the thing is that they left for an open qualifying teams here, which shocked me a lot, because like when you compete for an open qualifying teams, like you need to make sure that you got it down. Oh, coach for Solix. Okay, that's gonna be Kazin, coach for Solix, and then this guy, coach for Tenacity. Interesting to see here. In the meantime, let me put it out there about these live streams here, okay? Hopefully we นะครับ can ตอนนี้ก็จะเป็น opening up การ some ปะทะกันครับ audios. ระหว่างเทนาซิ Not want it ตี้ to be too แพ้คลั่งครับเจอกับทางโซลิ Don't ด want อี it ส to ป be อร์ตครับ too สำหรับ Golden Age ตรงนี้ครับ audio. มารอดูเลยครับคุณเชียร์ใครก็สามารถ Okay. คอมเมนต์กันได้เลยนะครับสำหรับกองเชียร์ Oh, ใน I ตอน think นี้ it can be แพ้ quite คลั่งครับ loud though. หรือจะเป็นในส่วนของทางทีมอย่างโซลิดอีส Yeah, ปอร์ต I think this is it. คอมเมนต์กันมาได้เลยครับ Just trying to Tenacity make sure that you guys can hear me ครับ well. อย่างซองจินวูครับในตำแหน่ง EP ครับ Water ครับตำแหน่ง Wu, จังเกิลครับ Water, Sauce Sauce Snap. ครับจัง Okay, so ตำแหน่ง that's still Sauce Mid Snap, Lane sorry. นะครับกิฟฟินนะครับตำแหน่งโกเลนนะครับแล้วก็อาเจก I'm not sure why I see someone with similar face as well. Like apart from ACT, right, where they got Sir Ross and Sylvie, who are like that's just straight up identical twins. They're straight up identical twins. ครับสเปกเตอร์จังเกิลนะครับแล้วก็มีมาร์คมิดเลนครับเฉาเฉานะครับตำแหน่งโกเลนครับแล้วก็มอสโลมิงครับ Oh man. ตำแหน่งโลมนะเมื่อวาน Alright, try update update the result จังหวะ right now. ไฟจังหวะอะไรเข้าแรกกันได้แบบคือแต่ตั้งแต่ที่บอกครับเมื่อวานนะอาจจะเจอ KOG ที่ประสบการณ์การเล่นมานานด้วย So นะ for อาจจะ me, แพ้ Marks เรื่อง and ประสบการณ์ครับต้อง Spectre. มาดูวันนี้ครับ Yeah, I mean, apart from that, me, Mark, Sherry, and Moss, yeah, they're the OG IT City Bacon rosters. Xiao Xiao, of course, I think also have a lot of experience, and I think his adaptability between esport titles, between MOBA titles, yeah, I think that makes sense. And then for Spectre, yeah, just bringing in that native MLBB experience to the table, right? Try to make it. ผมชื่อน้ำนะครับชื่อในเกมชื่อ Water ครับมาจากทีม Tenacity ครับส่วนตัวผมคิดว่าเอาชนะทีม Solid Damn, his Thai is on point. I wouldn't mind him speak loud, you know. I love it. I love it when like we have like a whole cluster of like or at least like a chance for loud players to also like show themselves, express their cultures, but like a bit of bantering between them. Sherry, of course, pretty much experienced. โอ้โหเนี่ยก็ได้เห็นวิดีโอเมื่อสักครู่นี้มีแอบคิงด้วยนะระวังผม There's even a joke that there's even a running jokes that like not even a running jokes, but it's been officially confirmed. So leagues rosters age were combined at 200 years old. They are the oldest rosters by far in MSL Thailand. มาเลย9 คน โอ้โหเดี๋ยวฝั่งหนึ่งฝั่งละ5 ไม่ใช่ รวมโซลิดด้วยบอกให้เพื่อนมาด้วยให้มาช่วยด้วย ไปซะแล้ว Okay. เดี๋ยวยังไงครับพี่วาเกมนี้ Makes sense for that to be the case. รอบนี้เนี่ยเป็น import สปปลาวที่ในตำแหน่งของจังเกิลนะค Yeah, รับ both team have the คู่แรกของเรา Lao เนี่ยเป็น mid lane jungler, นะคู่นี้เป็น Spectre Jungle from Jungle นะครับ Solix, อย่างที่ and บอก also ทั้งสองทีมเนี่ย Water from นะครับ Tenacity. เสียแต้มมาเมื่อวานนะแล้วทั้งสองทีมมาเจอกันวันนี้เนี่ยคือแต้มสำคัญเลยครับคิดว่าไม่มีใครยอมใครแน่นอนแล้วการทำแผนของโค้ชซึ่งเราได้เห็นฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมแล้ว That's such a long เนี่ยก็ code. จะนะ Redeem ทำแผ code. นมาแก้ I'd กัน love to แน่ do นอน that ในวันนี้ sometime ครับ soon. แต่ตรงนี้ครับมีโคดี้ฮะใกล้ๆโค้ดเหมือนกันครับเป็นโคดี้ฮะ ใช่ อยู่ที่ ครับ หน้าจอด้านล่างเลยครับ เอาครับตอนนี้ก็เมื่อวานนะมีกระสาถือสมุด อ่า ชมพูนะครับแฟมชมพูแต่รอบนี้มอสเราถือสมุดฟ้าบ้าง เฮ้ยเอาอะ Another unexpected gimmickช่วงนี้เขาจะมีสมุด in นะ MSL แต่ละ Thailand. ตัว That's ใช่ probably ใช่ gonna ก็ต้อง be ดู like ว่า what เจลลี่ each เนี่ย coach จะกินอะไร use วันนี้ for their อ้าว notes. เป็นเมนู ใช่ Like yesterday, we มาร์ค see วันนี้ Mikasa ไม่กิน from น้ำแข็งใสนะ ไม่เอา formerly Thailand. He got this like this very like cute แผน cute folders คุณไม่ to เบรกสักที keep อะ his notes and also the ไม่ team มีใคร comp. ไม่เล่นเลยคุณ Yeah. รอดู อย่างงี้มันก็เหงา I'd love to see how they would reset. I think Tenacity is probably going to be a bit more motivated. You know, I think that from yesterday we saw they need like a hard reset. Like otherwise they're going to just spiral because look, we're looking at a team that like still doubted whether they can make it to the playoffs. I think that at the very least, Solix as well as Tenacity is like these are the two teams that they're definitely going to be desperate for this win. Like if they cannot make their marks against each other, เป็นแมปน้ำนะครับ up, ซึ่งจะ and then ทำให้ they have to go up against like for Tenacity side, let's say they have to go up against Irina.
or maybe for Solix, right? They're just being through King of Gamers. If you want to look at it realistically and figuring out like from which teams can you secure points from, yeah, I think that's gonna be like a harsh reality, you know, that just hit home for each team. Okay, Solix on the left, Tenacity's on the right. They're gonna be the first to pick out this hero. Valentina and Fanny's already bans, probably sort of a respect bans here. It's quite preemptive though from the looks of it. So Valentina's of course like preventing any sorts of like impactful ultimates being duplicated by them, but this might be indicates that they're looking for a setup plays as well. And then Freya and also Juicin banned by this die from Tenacities. Quite a standard ban picks, not gonna lie. There's a standard ban picks, but then also they have they're trying to solo it down to Eve as well. So yeah, they probably put a lot of emphasis onto saw snap options. Sherry แบนทิ้งไปตัวสุดท้ายนะครับเป็นทางด้านของมาเชลครับจากทางด้านของ Tenacity ครับโอ้แบนสวยทั้งคู่ครับแล้วเฟิร์สตัวแรกมาเป็นทางด้านของปาเซียครับ First picked, Basia already picked by they're being picked by Solix. Basia probably not gonna be Basia jungle. I remember if it was in match number 2 or 3 from yesterday's, like Basia was being picked, and yeah, I just think that Basia jungle is not really. I think I remember it now. It's actually Water. First game for Tenacity yesterday, Water picked Basia as a jungler, and yeah, it's harsh, but he just cannot like dispense that damage output to keep up with ACT's Zeros. Like, come on. And also not with enough mobilities, like in terms of speed for the team rotations, or even like trying to accessing the back line. So by the time he can call out to Toys Persons, like 2 of Tenacities would already be down or get picked out by Flukyo Quartz Blazing duets, right? At least like we got Yi Sun Shin and also Sora from Tenacity. I love this one so far. Great setups by Sora, and then Yi Sun Shin could swoop right in with Mountain Shocker. เป็นฮีโร่ที่ปิดไฟได้นะสำหรับเมื่อวานที่ใครเห็นนักพากย์มืดๆนี่คือเฮลเคิร์ดปิดไฟอยู่ใช่ตัวนี้หายแล้ว A joke. Yesterday there was a complaint that the casting decks for Thai at the venue for Thai casters was quite dimmed, like it wasn't properly light, and yeah, as it turns out, it was actually being. Now there's an adjustment by now, and Dr. Marks just make a joke that yeah, because Hellcurt shut down the lights, right? เฟส2ครับจะตัดเป็นอะไรไปครับสำหรับทั้ง2ทีมคือ3ตัวแรกตรงเนี้ยรูปแบบการเดินเกมจะเป็นยังไงครับพี่วาคือ The 3 picks from both sides already. Solix probably going to rely a lot on infos in order to make a commit towards each side of the jungles where they can commit to a team fight, or at least trying to dominate and invade the objectives. But then for Solix side, very much more well-rounded. We see the chance for a setup straight away with Sora already, and I think Yi Sun Shin and Kali can also hold themselves off in case of split fight as well. But then it's still an open-end picks as well with Yi Sun Shin, either as a marksman or the jungler. But now, in the second ban phase, Phoveus and Layla were banned. Okay, yeah, I think now it's kind of obvious that Tenacity is trying to ban out all the sustaining units, the units that can hold themselves off in the fights for the case of Solix. So right now their options are dwindling because Khalid already falls into Tenacity's hand. เพื่อที่จะได้แก๊งได้ง่ายขึ้นนะคือตัดตัวอย่างลิเลียออกไปแต่คือลิเลียเนี่ยแกมีแบ็กชูซึ่งหนีออกได้ครับแต่ทีเนี้ยถ้าเป็นเมจตัวอื่นเนี่ยถ้าโดนกระแทกจากปาเซียเนี่ยโอกาสตายเนี่ยถึง 80% เลยเพราะว่าเฮลเคิร์ดดาเมจต้นเกมหนักมากๆครับ Okay, at the very least. Honestly, I haven't checked out the audios yet. Hopefully, everything goes well. At the very least. Honestly, I haven't checked out the audios yet. Okay.
I think สามารถไปโก it's เล่นได้ด้วย doable. แล้วก็ยิงออฟได้ด้วยดาเมจก็ Please let me know if it's too แต่ low, ผม if เนี่ย it's too เอะใจในส่วนของ if the การ volume is ที่ too แบนไป low. ผมว่าน่า Okay, จะเป็น for pretty much แบน for ของ the Cherry for the นะ feeds itself, like since today there's no clean feed, so I'm probably not going to be able to completely mute it. Otherwise, you guys are not going to hear anything from the game itself. ง่ายๆอยู่แล้วครับ จับ But แล้วเป็น okay. กุละครับ Arjex. คือเป็นหนึ่งตัว Ooh, ที่ tenacity is เห็น with น้อยมากๆ Kagura เลยครับอาจจะเอามาแก้ทางด้านของเฮลเคิร์ดนะคือเวลาโดนซีซีเนี่ยคากุระสามารถ Possibly. โยกหนีออกได้นะแต่ว่า So trying to anti the CC and setups by Solix here it สุดท้ายครับ seems. ของด้านโซลิกครับแต่จริงๆ But that's gonna be just Kangura though. Like okay, let's say Sosnap can hold himself off with Kangura, but then the other three, how can they position themselves here? อาจจะน้อยลงไป Alice already being picked. โอ้แล้วเปิดมาเป็น Xiao Xiao, who's gonna be the gold laner? Claude is still open, right? No? เชลลี่ได้จับอลิสอีกหนึ่ง Yeah, I just realized that แต่ not วันนี้ many ถือว่า not many บาเซียกับอลิส marksmen เนี่ย were อยู่ใน being ทีมเดียวกัน banned here. ก็จะทำให้ All the options are ความ open. แข็งแกร่งของอลิสเนี่ยสูงมากขึ้นเลยละครับ Claude, Granger. ไม่ได้มีตัวตัดฮิวอัตโนมัติอย่างปา Yeah, เซีย Granger ฝั่งตรงข้าม by แล้ว Xiao for Xiao Xiao. ปิดเฟสตรงนี้มาครับจากทางฝั่งโซลิกครับคือจะ Quite a เห็นเลยครับ coordinated ว่าการเดินเกมเนี่ยเน้นการเพิ่มดาเมจปิด team picks in terms of how like both of them like put an emphasis on like the same positioning to focus on both when they picks and both when they bans. But yeah, at this point, so that's the case for Tenacity's Yi Sun Shin is already gonna be on a gold laner, and then Water's gonna pick out Joy. I'm not sure if it's like actually like a setup play for the draft for them to actually secure Yi Sun Shin first as an open-ended options for Solix to commit their picks, their ban picks on. เล่นได้หลากหลายมาก That would be it. Expanding River as the map แน่นอนครับ draw เราจะเห็นการเฟกเลนแบบเนี้ยไปเรื่อยๆและนี่คือ so far quite good. Legend ครับ ถ้าดูจากฮีโร่ตรงนี้นะครับทางด้านของ From the โซลิก matchups เนี่ย here, มี I think yeah, of course, Tenacities they're probably gonna have to find a way to deal with Hellcurt โดน though, ทางด้านของโซลิกเนี่ยเจาะระบบ because จาก like เฮลเคิร์ดกับปาเซีย Hellcurt's gonna be very บอกได้เลย elusive, ว่า and unless you have like a proper การเกมมีปัญหา setups, แน่นอนครับ maybe เพราะว่าตัวที่ as ข sort อง of like ฝั่ a งทางด้าน game ของ progressions เทน where นิส you เนี่ย do a มีตัวอย่าง rotations จอย by โซล่า two. แล้วก็ยินชินที่คอย Otherwise, like แบบ if you เช็ค left by ให้ yourself เพื่ in อน the เข้าไปเหมือนกัน jungle with no เหมือนกับทางด้านของ with no ชิค clear เหมือนกัน visions นะ of มีการ where แก๊งการ on the อะไร whereabouts เกม of เนี่ย Moss. อาจจะยากนิด Yeah, นึง there's gonna แต่ be ถ้า a tough ทำได้ day. แล้วทำได้ต่อเนื่องเนี่ยโอกาสชนะ Granger ของ against ด้าน Yi Sun Shin is โซลิก also a เนี่ย good มี matchup ถึ to ง look 70% out for, but นะ then ครับต้องมา Spectre ดูนะครับ taking ว่า Pasia นัก as a กีฬา jungler นะ though. ครับจะปรับตัว Okay. ได้มากกว่า I'm curious to เมื่อวาน see หรือ here เปล่า because เพราะว่า at the very ทางด้าน least, like โซลิก Moss got นะครับ Moss got ก็เล่น a โมบ้า Hellcurt มาเยอะ now นะครับ in terms แล้ว of โมบ้าของเรา mobilities อย่างที่บอกว่า and เราจะ team เล่นเกมไว rotations นะฮะมากกว่าโมบ้าเกมอื่นๆนะครับต้องมาดูกันครับว่าโซลิกนะครับกับการ Against ปรับตัว Granger ในแมตช์ที่สองเหมือนกันครับ Khalid, of Tenacity course, I think ครับกับ Arjex. แมตช์ที่สองของ They have to sort out like the in games, you know, how can you recognize the situation. Yesterday in match against ACT, like Sylvie just standing right inside of the half of the jungle, and Tenacities and Arjex got no answers for him. So I expected a lot of improvement by Tenacities for Solix since I didn't get to watch yesterday's matches. How about we do that during the break? So like let's say if I can reopen the clean feeds from yesterday and commentate on King of Gamers against Solix. ก็น่าจะพร้อมแล้วครับทั้งสองทีมครับแต่ที่แน่ๆก็คือได้เห็นในส่วนของจอยเนี่ยได้เล่นวอเตอร์แล้ววันนี้นะครับ วอเตอร์ได้เล่นจอยดิ นะครับก็ Water ความเคลื่อนไหวทาง finally สายน้ำของ gonna get his Water hand on เนี่ย Joy. แน่นอนนะครับ Lovely. แต่สิ่งสำคัญคือจะโดนเวท And then หรือเปล่า Sora. เพราะว่าดาเมจต้นของ Okay, but Solix Sora gonna be the เย one อะอยู่ครับ for a เพราะ set Hellcurt up, เนี่ย and then ค่อนข้าง Arjex, ที่ of จะ course, แรงมาก Khalid นะผมบอก Sandstorm ว่า can be a Hellcurt เนี่ย huge สามารถ help. solo kill ตรงบา So ได้ at เลย least now they got like 2 step อ่ะตอน as a นี้ก็ 2 door พร้ step อมแล้วครับใน for jungle. สนามตรงนี้นะในการแข่งขัน Mobile Legends Mobile MSL Legends ซีซั่นหนึ่งในคู่ที่สอง match ครับ number การ 2 เจ for อ our กัน first ของ week match Solid day และ here. Tenacity ตอนนี้มาแล้วครับขอเสียงเชียร์ของทั้งทีมหน่อยครับ เอาครับไปรอดูเลยครับพี่ Arjex straight up. Oh, swapping onto Moss and taking the first spot light in the first 30 seconds. What is going on here? Oh, Arjex. Nice timing over there. หรือ Golden Age คอมเมนต์มาหรือจะเป็น Tenacity นะครับสำหรับ What? ก็คอมเมนต์ The caster haven't called it out yet. ไปดูแล้วกันก่อนครับสำหรับในส่วนของแพ้ข้าง Tenacity ครับซองจินบูครับจับมาเป็นโซราครับ Oh, but at least like Xiao Xiao managed to pressure Griffith onto it. ตัวละครอย่างคากุระครับอาเจกเล่นเป็นตัวละครอย่างคา I ริ see a lot of people giving Tenacities credit. โอ้โห prediction Okay, นี่ตึงๆ set up by me marks. พี่โอว่าครับ 2-0 Into the Tenacity ambush, ครับ finding ส่วน Arjex as ใน well. ฝั่งของพี่เบิร์ดนะ Tenacity 2-1 และหน้าของนอร์ทมาร์ครับ
2-0 ครับ But รอ pleased to ดู see ได้เลยครับว่าเกมนี้จะ they're เป็น trying to ยังไง zoning it ต้อง right into the จิบ ambushes. โซล่ากับ Water เป็น But จอยครับ yeah, ต่อ Fury of สนาม Phoenix ครับ Kagura probably going to be a เป็น big help Charlie here for Roaming ครับ Solix in และ terms of Jacob getting Griffin ครับ into the position from Tenacities, because we can see that Ajax, Water and Sawsnaps already invading into the half of the jungle. So I think first and foremost, Tenacities already solved their problems from the first game, right? From the first match, right? Like they actually managed to set a tempo for how they managed to invade the jungles and securing all this advantageous position. But then they're gonna have to go up against Solix as well. Really love to see how Solix game plan here. Song Jinwoo, ooh, got pressure by Sherry and Moss, half his HP already gone. จับมาเป็นอลิสนะครับก็เหมาะกับเพลย์สไตล์ของเชอรี่อยู่แล้วเลยครับที่ต้องเน้นตัวที่สามารถยืด Ajax เยื้อแล้วก็ swooping right in for support, maybe a bit too late to the party, unless he can zone out Sherry and make it 2 against 1. Can hold himself off there with Alice though, especially in early game progression. Spectre's already at level 4, Tortoise Song is already ready. Spectre's already the one at the turtle right now. Ajax try to dive inside for me. Mark dispense a lot of damage there. And then Water swooping right in, but not in time. Spectre taking out the turtles for Solix already. And then Moss taking out Sojinwoo as well as a payback. 1 against 1. Sawsnap cutting off Sherry as well to make it 2 for Tenacity. Okay, trade off here. Solix got the turtle. Tenacity's got another kill as a payback. Sawsnap finding out Xiao Xiao. Ajax trying to zone out him through finishing off, but Moss caught him right in time within the bush over there. Great positioning by Moss at the very least, saving his friends while they retreat into the turret's vicinity. Still close fight, still close game so far. Xiao Xiao against Sherry. Song Jinwoo start to be a bit more assertive. Water is right in behind, set up, supplying the damage as well. Water with the joy swooping right in. Electrifying steps probably already being dispensed over there, but Ajax right now swooping in for Moss as well. Diving right into the turret vicinity. Xiao Xiao trying to finishing it off of face. Got flanked over there by me Marks to secure the kill. Okay, toe to toe here. Ban for ban for both Solix and Tenacity. Water stomping right into Spectre with electrifying beats. Okay, picking out, fighting Spectre and Sawsnap right within the ambushes. Me Marks can provide cover over there, as well as Moss, who's now flanking right in to make it 3 right in the middle of the river. Song Jinwoo as well, probably being alert to the threats. Trying to zone out Me Marks first, sending up 1 right in, but now Hellcurt is right in this ultimate as well. Fury of Phoenix coming in from Me Marks. Have to disengage for Tenacities at the very least. Didn't they just finishing up Ajax as well? So an early game damage by Hellcurt, yeah, that's probably what going to be Solix trying to capitalize on. But for how much though? Sherry fighting out Waters right now, but Solix, another chance for them to secure this second turtles. Tenacity is probably not gonna... They're probably not gonna be lose any sleep for that as of now. I mean, their damage can still matching up against Solix, but yeah, unless they let Hellcurt by Moss like actually manage to scale them into the snowball, that can be a trouble. Me Marks fighting out Ajax as well. Spectre is not that far behind, but of course you have to make time in order to secure the jungle objectives as well. That's going to cost them a bit of a time. ก็จะเป็นสกอร์คิวที่3-3เท่ากันนะครับการเงินก็ไม่ได้แตกต่างกันในช่วง5นาทีแรกนะอยู่ที่ว่าใครจะเดินเกมยังไงครับสเปกเตอร์ตอนนี้ก็มีพื้นที่การ Okay, Sawsnap. Ooh, Me Marks half HP already gone. He's going to be ready for a rotation fight there as in the top lane. Spectre and Xiao Xiao already managed to hold themselves well, but Tortoise Persons already been dispensed. Ajax and Sawsnap side to flanking them from another angle. Gift bit right in behind. Didn't fight its marks by there over him, his skills. Ooh, Spectres, Shield Unity, caught onto 2 with a great setup by Fury of Phoenix from Me Marks and Moss with finishing off Khalid by Ajax. Oh, Mountain Shocker. I'm not sure if it's a misplaced one over there by the Yi Sun Shin of Griffith. Oh my days. So now Mountain Shocker is not being ready. I'm not sure if it's a misfire. It didn't land on anybody by Solix. So taking 1, trying to put pressure onto the top lane. Griffith has to hold himself off. Ajax tries to provide support. Got Spectre
in the bush over there. They have to disengage here and possibly surrender this outer turret on the top lane. วงล้อขู่เลยนะฮะสำหรับทางสเปกเตอร์เป็นเฉาๆเลยครับที่ได้โซนเก็บป้อมบนไปก่อนเลยครับจากทางโซลิกครับ นี่ครับโอ้โหปราเซียกระแสน้ำไหลเวียนมาครับเดี๋ยวหลายคนมือใหม่ไม่รู้นะหลังจากที่เนี่ยก่อนที่ออบเจกต์จะเกิดเนี่ยจะมีกระแสน้ำนะครับจะทำให้ความเร็วเนี่ยเพิ่ม Okay, ขึ้นนะค Saw รับ Step หลังจากที่ in contact with Chao Chao and เจ Mimax. ได้เลย Water swooping right in, electrifying beats already. Hellcurt with ultimate by Moss. Mimax managed to hold himself off quite well and flanking right in between the turrets. Got taken out by Moss. Water is down. Sherry is trying to chasing out Griffith as well, but now Mountain Shocker setting up by him and Song Jin Woo. Fury of Phoenix by Mimax as a retaliation, and Griffith will finish off Sherry first. Arjex against Moss. Griffith right in behind. Spectre with a soft snap for a trade off as well as Song Jin Woo from Mimax, making it 2 for Solix. คู่แรกกันไป2 ต่อ 2 เลยครับ Okay, a 2 against 2 trade off. Not bad for Tenacities. They They have to hold themselves off against the initiation by Solix over there. But yeah, I think that the gambles by Water that doesn't pay off so well. That he dived right in against through the outer turrets. And I think it didn't land in the right positions in between the outer and inner turrets in the mid lane, and that's why electrified Phoenix by Moss. That's it. Shutting down Moss before Hellcurt can progress any further. Spectres coming in as well, zoning out the area for the turtle, but at least managed to secure this one out first. 3 turtles go to Solix all, but now they're trying to rotating in for Tenacity, calling out the actions in the mid lanes. Mountain Shockers once again by Griffith. A bit of an early use over there, but Spectre at the very least trying to fight out because the song already being deployed. Sherry not that far behind, but not commit to a fight yet. Finding out Arjex in the ambush over there for Spectre. And at least Mimax right now can reposition back at the mid lanes here, trying to keep fortifying that defense for Solix. In the bottom lanes, Granger by, I believe, Xiao Xiao side can at least like put more pressure. He got flanked by Spectres at the back there. Arjex has to whooping right in for the turret vicinity for safety. Xiao Xiao's already pushing in on another wave of minions onto the outer turrets on the bottom lane. Song Jin Woo, ooh, Spectre's Trinity almost got caught onto him there. If it does, Mimax probably Fury of Phoenix already ready. But he's still finding him. Arjex not in time. 3 from Tenacity trying to grouping up at the mid lanes. They're not going to want to lose the outer turrets here, as it's going to lose them so much positioning in order to do a trade-off or rotation. Spectre, of course, that past year started to get more tanky now at level 10. He can be being way more of a nuisance to Tenacities. Mimax against Moss, electrifying beats once again. Water soloing out Moss, and now Tenacities is on the lead in terms of the score kills. Song Jin Woo already in with a setup. Sherry tanking the damage. Mimax right in behind him. Fury of Phoenix has yet to be expensed. Spectre as well. Shirley for rotation once more. He's trying to go eye and eye with Arjex here. And at the very least, he managed to cutting him out as well. So Tenacities, of course, know that they already lost like the outer turrets on the top and bottom lane. So they're probably going to try to fortify that defense in the mid lanes, and of course, trying to stay as close to the river as possible. Xiao Xiao. Whoop. I think he's got on to Arjex rotation there, but does he know Song Jin Woo is in that bush over there? He's trying to do a retreat, founding Spectre. But now the Lord has been spawned, and Griffith managed taking out another turret there for Tenacity. The outer turrets on the bottom lane from Solix are now gone. That's opening up a lot of space for them in terms of contention. But now they try to ignore the Lord first and picking off another fight as to from Solix are now rotating towards the mid lane here. Hellcurt already with ultimate, and Song Jin Woo with a setup from Soras already not caught onto anybody, but his HP is quite low. That's a quite great zoning out the area by Solix here. At the very least, they can at least like contest for this Lord. Water is flanking right in as well. Lord HP is already high. Water finishing off Mimax first. Now they're one man down. Xiao Xiao taking out the Lord first. But now Arjex is going to be right in the middle of the commotion as well as Sherry. Alright then, they lost Mimax by the diving in from Water. But at the very least, they can guarantee this Lord for Solix. Oh, Song Jin Woo, great setup for Saw Snap, right in the turrets as well. Xiao Xiao half HP gone, he's not going to be ready. Mountain Shocker right in the middle for Spectre, and a kill by Sora from Song Jin Woo. Oh man, what a great fight.
Sauce Snap still with this assertion, but does he know Moss is right in the ambush to his right? Ultimate already being coming right in, as well as Fury of Phoenix for the setup from B-Marks. Oh, not caught onto anybody there. I think Song Jin-woo just alert to that quite in time. Sauce Snap probably going to retreat back to the base first, and this is going to be the time for Solix in order to push their minion waves in the mid lanes onwards. Oh, Lord has already been being pushed into the inner turrets on the top lane. Now they're probably going to lose out this one as well. Sauce Snap, at the very least, they have to deal with the minion waves here on the top lane as well. And Water, right now, 3 of them are being dispensed onto the top lane here. So, of course, Soli is going to try to capitalize on it in the mid lanes here, since now they're losing the outer turrets. Spectre in the ambush. I think Griffiths caught onto him, flanking in by Water as well, trying to dive onto Xiao Xiao. HP is already gone, but now as well as a dive from Fury of Phoenix by B-Max, as well as Hellcurt Ultimate, and Song Jin-woo stopping right in, trying to access his Spectre with Torres Song, but now Griffiths better taken out first. And B-Max trading right back in with Water, questioned off by Solic, but now B-Max, he's by himself, he on Stranded Island, and Song Jin-woo would be on a killing spree. Oh my days, Tenacity. 12 against 7. 1K goal difference now for Tenacity. They have yet to secure any neutral objectives, but their team fights are on point. And that's gonna reflect onto their playing area as well, with now the outer turrets they managed to secure on both lanes. Sherry and Spectres. And right now they're probably gonna plant their foot, set their foot right into the jungle half of Solix. Sherry? Okay, not gonna let the transgressions continue. Managed to finding out Xiao Xiao, maybe Sauce Snaps. Kagura already dispensed her skill. Spectres, try to pressure onwards. Probably gonna get finished off by Sherry instead. Griffith, meanwhile, taking in another turret for Tenacity. Right now, there's only the inhibitor turrets on the bottom lanes for Solix, and already Fury of Phoenix by Sauce Snap. Taking out Sherry first. B-Marks with the support over there, but not gonna be in time. Mountain Shocker coming in from Griffith as well to take out Moss to make it 2 for Tenacity. And the diving in from Xiao Xiao have to retreat for safety, as Spectre would cover him in time with the Toys Persons. Oh, a dominant team plays here by Tenacity. Now they have all the areas in order to secure this Lord. And that could be the game-ending Lord even. Oh my days. Great dive by them, by Tenacity. Now he's going to secure even way more playing area for them. And Arjex probably, he's probably not going to retreat anytime soon, unless his HP being cut off. Spectre, I think he's going to cut onto it. A bit with the warp as well, the warp spam. Yeah, the warp spam. In case that you're foreign MLBB audiences, you know, it's probably such a typical, right? It's another Tuesday here, but for Thai esports scenes, for Thai MOBA scenes, like the warp spam stuff is a bit of a new culture for us, you know. I mean, we as bantering and we're being as cocky as one can be, you know, but like the warp spamming especially. Yeah, that's something new. Arjex finding out Spectre once again, right onto the Cherry, Mountain Shocker by Griffith and Sauce Snap, swooping right in for the close quarter kill, and Spectre taking out Sauce Snap first by Water, trading in back with Sherry and chasing him down with a double kill by Xiao Xiao as well, electrifying beats. Another fight breaking off as Lords already make it through the inhibitor turrets on the bottom lane. Song Jin-woo against Spectre with the support from Arjex. And Moss was swooping right in for the support, but Griffith taking him out first, and Moss for the trade off with Arjex. Oh, but now the Lord is already onto the base here. At least Moss and B-Marks can keep them at bay. But another wave of minions coming right in now. They're trying to potentially looking to finishing this one off. Oh, the inhibitor turrets on the mid lane is definitely gone to no more turrets for Solix here. B-Marks and Moss, at least right now, Sherry is now being respawned back into the game. And Tenacity would choose to put their foot off the gas first. Okay. Yeah, all the advantage, all the momentum right now going to go to Tenacity. It's now 7K goal differences. Song Jin-woo got Malefic Raw in. Yeah, but at least like Xiao Xiao,
ที่ต้องจ่ายใส่เทนนิส Xiao Xiao, yeah. I mean, look, Rangers, when he tried to commit to the big team fight, as part of the initiations, yeah, he's not going to be able to supply enough damage. Fear of Phoenix from me marks once again. RJX right in the middle of the commotions. And Song Jin Woo for the setup as well with Griffith. Mountain Shocker is now 2 down by Solik with a double kill from Song Jin Woo, making it 3. Water chasing down Sherry as well. And it will be Griffith. He's unstoppable right now. Water swooping right in to wipe out me marks. And right now it's going to be a setup for Tenacity to claim their first game here in MSL Thailand. Just a bit of a minion as a courtesy. And the first game go to the GOAT Tenacity. ขึ้นนำก่อนครับ1-0 Tenacity ครับ That's dope. Now this is what I'm talking about when we see their in-game adjustment. คือต้นเกม So I think right now, I think Tenacity just went through just went over their biggest hurdles when it's come to when it comes to playbooks. It's clear that Solix managed to trade off them quite well, and even like applying pressures to the top and bottom lanes. But like straight up, I think that they managed to make a lot of adjustment in terms of tactics, you know, to adjust on the fly and securing the game. Dope play by Tenacities. Finally their first game. Oh man. Yeah, and then of course they're being way more assertive this game as well, I think. So even with Mimar having Fury of Phoenix, like, yeah, that's not gonna be enough time. I think that's exactly the reason why they have to be the one to initiate the fight, because otherwise, like, Solik's gonna have the means to secure, or the means to the infos, right? But yeah. อย่างมีมาร์คมานะครับทำให้ทางด้านของนะครับ Tenacity นะครับปิดเกมนี้ไปได้ครับ Okay, swooping in. คือส่วนหนึ่งอะผมมองว่าด้วยความ Griffith's ที่ mountain ดาเมจ shockers นะค are รับ very much ของทาง impactful. Solix เนี่ย Love to จะ see เน้น it. แบบชุดๆด้วย And then the chase down over there by ชุดๆ Sherry. เซตนะครับก็เน้นเป็นการโปงแล้วประเด็นคือพอการเงินมันตามเนี่ยมันเลยไม่สามารถ burst damage ปิดได้ ใช่ ซึ่ง DPS ของทาง Tenacity เนี่ยในช่วงเลดเกมจังหวะการทำดาเมจแบบต่อเนื่องเนี่ย The late game DPS, ก็เลย yes. ทำให้ทีม So ไฟช่วง late game so เนี่ย Hellcurt can be dominant for so long, right? But then if you couldn't capitalize on it, especially by transferring the numerical advantages, the player advantages into securing the turrets. Which to be fair, to give credit to Solix, they actually get the outer turrets on the top and bottom lane, right? But when it's come to the mid lane, or how can they capitalize on the Lord? Like they got the first Lord, the Lord pushing onwards to the inner turrets on the top lane. But yeah, overall, I think it's a good play by them. But then afterwards, when they try to commit to the team fight against Tenacities, who now managed to scale to the late game with Yi Sun Shin, of course, and also electrifying beats by Joy's Water's Joy as well. Griffith MVP. เป็นกริฟฟินครับ Majorly is his zero death, is the fact that he's deathless, I think. Very helpful to the team with 5 kills and 8 assists. เขาเรียกว่าจังหวะเข้ามาแต่คนที่จ่ายดาเมจดี Got ที่ Rose สุด Gold เนี่ยก็เป็น Meteor. เขาแหละครับคือสิ่งที่เขาออกมา Malefic นะครับ Wall ก็เป็น already. ดาว Yeah, ดาบ it's สเก็ตดาว it's a นะครับ full blown, รวมไปถึง it's a full ดาบ item เขียว stack นะครับ scheme, Malefic Wall especially with นะครับ the เขียวม่วงนะครับ financial รวมไปถึง advantages Battle นะครับก็เอา by มารีดดาเมจเลยครับ Tenacity ในจัง as ห well. วะการใช้สกิลที่รุนแรงนะครับของไทยส่วนของทางอีซุนชินด้วยครับ ก็เป็น Yi Sun Shin. เกมที่ Great pick over there, and not to mention that it was picked in Yi Sun Shin was picked right in the first pick phase for เนี่ยครับอย่างที่บอก for ว่าต้นเกม Solix เสีย as ไป well. ก่อนครับแต่ว่า So Object like เต่าเนี่ยยังได้อยู่ต่อเนื่องครับแต่ว่าช่วงต้นเกมอะจอยเนี่ย And now if you look at the highlights, yeah, Solix actually managed to, I would say, set out the tones very early on. I know that I'm not sure if it's Moss. No, it's not Moss. It's either Saucedap or Water, but someone's got a first blood very early on, like within the first 30 seconds. But then, yeah, after the scaling starting to tip into the Tenacity's favor, they're scaling more kills. During the Lost Siege here, like, I'm convinced that Solix probably are looking for a steal maneuver as well, but like, yeah, I mean, that doesn't play out, and they have to deal with the fights that were breaking out. Yeah, that's not going to go into their favors. นะแล้วก็ตรงนี้ครับเป็นไฟท์ใหญ่เลยครั Yeah, and this time as well, Mimarks probably commit to get one back for the team, but he's in no man's land there. เนี่ยแต่ละไฟ So ท์ Snap ของโซล่า against ครับที่ Cherry. เซตไฟท์ให้ Mimarks นะครั as well supplying ทางด้านของ damage and then Griffin got นะ clapped ได้ right จ่าย back แบบ with ฟรี the ๆครับนะ Mountain ด้านหน้า Shocker ครับ by ด้านหลัง Griffith's เข้ามา Yi Sun เติม Shin. ต่อเนื่องแล้วก็มีตัวอย่างวอเตอร์ครับคอยล้วงครับแล้ว So ก็ Snap เป็นไฟท์ตรงนี้ครับที่หลอก I mean, จาก great บ้าน pick ครับ for Jertian by Mimarks. I think it's not a bad pick at all. Fury of Phoenix was very impactful, especially on the mid game. But yeah, when you
when you choose to set that up for during the late game instead, when it's already a big fight and skirmishes like this, yeah, it's a bit difficult to say, right? Griffith, yep, he's gonna get this game. It's going to be Tenacity's victory, their first game in MSL Thailand Season 1 after yesterday a bit of underwhelming performances against Hydra. Sorry, ACT. ชินของ Tenacity ครับใช่ครับก็ออกไอเทมมานะครับแกนเจอร์ก็พยายามจะบิวดาเมจมาแล้วนะครับมี Sky Pacer นะครับแล้วก็มี Malefic Roar Let me share this one out and let's see if I can deal with the scheduling a bit here in order to give you guys like the pose here as a heads up. นะครับ Queen Swing นะครับแล้วก็ขวานสงครามนะครับที่ทำให้จังหวะการยืดเยื้อชีวิตเนี่ยของเขาเนี่ยทำได้ดีนะครับรวมไปถึงคาริดนะครับที่เกมนี้อาเจกเนี่ยต้องบอกว่าเล่นได้ดูอิสระมากขึ้นนะครับเขาออกมาเป็นเกาะโชดช่วงนะครับรวมไปถึงเกาะโบราณนะครับเอามากันทั้งในส่วนของดาเมจเวทดาเมจกายภาพนะครับ Seeing them mentioning something about แข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับในการออกมาเพื่อรับดาเมจโจมตีต่างๆนะครับจากฝั่งโซลิดได้ดีด้วย about a lot of item built up as well. But then 7k goal differences, yeah, that's just play a part into the progressions for Joyce from Water, and I think also like Griffith, Song Jin Woo, Griffith Song Jin Woo, Griffith Yi Sun Shin, sorry. Yeah. With that being said, Solic's taking on the Turtles, like their early games and neutral objective siege are quite great. Ah, Water, finally! A chance for a Laos jungler to shine. Carry the damage dealt as well as goal per minute. Top performances by him, but yeah, of course, Griffith probably taking the cakes by having 0 death. Arjex with 12 assists, great play by him as well. And interestingly, yeah, as I mentioned, Basia as a jungler, so Spectre's probably being torn by having to farm and helping with his team goal contributions, and then to also like having to deal with the damage being taken because he's Basia, right? He has to use shield unities to engage in a fight. Fortunately that didn't work out. Oh, see, it's quite crowded here, at least in a venue there at Lido Complex. Lido Cineplex, I believe that's what's called. So, a bit trivia, but Lido used to be a standalone cinema. A very original OG's one. I mean, if you get the chance to look at that design, especially on the entrances, they still maintain that like sort of like I don't know 80s, 90s cinema design, theater designs, right? So it's been around in Siam areas in Bangkok for such a long time, and I'm glad to see that it's being utilized. They went through renovations like years ago, but yeah, right now it's very modern. They're still running movies, all the indie niche movies, right? And then to also to of course hosting concerts as well, and of course now with MSL Thailand Season 1, very much accessible. Like if you guys ever got a chance to get to Bangkok, why does Dr. Marks going to sleep? Okay, I'm trying to sell the sponsors. Okay, but yeah, as I mentioned, the venue is pretty much like very much accessible. I would love to see it in case you guys pay a visit to Bangkok, right? Yeah, just take a BTS, the Sky Train right to the station called Siam, SYAM, very close to the venue. You can pretty much just walk. Apart from that, okay. Dang, locked in over there. Griffith, I believe. ทันทีนะครับแล้วดูครับความพร้อมของทั้งสองทีมเกมที่2ก็ดูจากสีหน้าแข่งก็ยังถือว่ามุ่งมั่นเหมือนเดิมนะก็ยังไม่ได้กดดันอะไรมากมายนะครับภาพจับไปที่ Water Let me find some match schedules in order to give you guys an update over there. Hey, at the very least you guys got the points already. ใช้ Electric Flying Beast ทำลาย
แนวหลังเนี่ยเริ่มมีเห็นบ่อยครั้ง Lloyd said he wants to meet Barca. That somehow catch the headlines here in Thai community. เนี่ยทำหน้าที่ได้ด้วยครับต่างจากเมื่อวานที่ไม่สามารถโซนได้นะครับ Yeah, Tenacities. I think they're almost like a new team. I couldn't recognize yesterday team that lacked confidence. You know, today it's all different pages here. Lovely to see. For Solix, probably still having to kind of securing, finding their tempos because I think this fall back into the same problems, right? You have a means to create a setup pre-game plan, but then for เข้าผมตอนไหนเนี่ย ผมเพิ่งรู้เนี่ย for the in-game adjustment, right? For sort of like the tactical changes, how can you manage that? I think that's the main point โอ้โห for สุดยอดนะคุณวานะ Solix. แต่เมื่อกี้ผมกรอกแล้วผมได้ไอเทมมาผมอยากได้มากไม่ใช่ผมเปลี่ยนแล้วผมวิเศษผมรู้ ผมได้จิ๊กซอว์มหัศจรรย์ Oh, something about the codes. So that's a giveaway codes as well, guys. I'm pretty sure I'm eligible to secure one, but yeah, I don't think that's the best idea. But basically, if you guys see the codes pop up, it will be the one distributed officially by MSL Thailand, so feel free to check it out. It's quite a lengthy code as well. Broken Walls once again as a random map draw. Not too bad. กลับมาแล้วสำหรับแมปนี้นะครับวันนี้นี่ครั้งแรกนะสำหรับโบเคนวอลเมื่อวานนี้ขายดีจัดๆเลยนะฮะ8เกมนี้ออกไปประมาณ7นะครับว่าโบเคนวอลเมื่อวานใช่ครับขออนุญาตนิดนึงได้ไหมมีคนถามมาว่าปกติแล้วถ้าจะกรอกโคดี้เนี่ยกรอกที่ไหนผมบอกแบบนี้แล้วกันคือสมมติคุณเข้าหน้าเกมใช่ไหม Valentina กดไปที่รูปโปรไฟล์ของตัวเอง this time กด1 this time Fanny is also being banned by Solix side. So yeah, and auto banned by this point with Jusin and Freya as well. Yeah, Song Jinwoo, Sora, Solix probably not going to want to deal with that ever again. Can get rid him of the options for setup plays. But in terms of Song Jinwoo, if he was to looking for an XP laners with a bit of a CC as a setup, yeah, I was about to say Marcel, but like but he's not an XP laner, and not to mention it's now being banned already. สวยๆกันทั้งนั้น Okay, first pick by Solix. They still choose to go with the first pick side. ครับเลือกแบนทางด้านของวาเลนติน่า Would they try to secure first? ปนีเหมือนเดิมครับแต่ว่ารอบ Would they just looking for a revamp? Maybe I'm not sure. Maybe they try to secure some impactful heroes from the first game. So I don't know, Jertian or maybe okay, no more than I guess Guinevere. If I remember correctly, Solix banned Guinevere in the first game, right? So of course they're giving up that spot for Sora instead, and we're gonna get to see Violet Requiem. Lovely to see. ต้องบอกว่าคู่ก่อนหน้านี้ก็ได้เห็นความอันตรายของมาเชลแล้วครับในจังหวะการเซตอัพนะจังหวะในการครอดีๆก็เป็นตัวอันตรายครับ2ตัวนี้หยิบมาเพิ่มแล้วครับ Okay, so in terms of capabilities for setup fights, probably not as good as Sora, but Phobos is definitely one of the top choice for a secondary damage, a secondary waves of damage to be dispensed for Tenacity. Yi Sun Shin, of course, yeah, Griffith's still gonna have a hold of him. Oh man. Solix better make an adjustment or having some way to deal with Yi Sun Shin, maybe trying to staving him off from the early game progressions. They have to be even more for foot, especially for Spectre. I don't think he can go with Basia anymore. I would apply for Suyo, but let's see. Of course, Mima already got Jertian, very much impactful. Uranus first, okay. Not opening up the jungler first, or maybe who knows, Guinevere. Already the team's jungler. 2ตัวนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันครับเพราะว่าบูชิกเทียนเนี่ยเอามาคอมโบกับทางด้านของกวินเวีย Let me upload the schedules back up. I keep being distracted by the actual matches, man. I haven't yet to do the promotion. เซฟเลยครับเพราะว่าจังหวะที่บอกคอมโบกันเนี่ยเปิดอันติมากวินโดดซ้ำนี่คือมีโอกาสปิดคิวได้1ตัวเลย I think I know now. But it should still be on in my gameplay though. Glue being picked by Tenacity, probably for Arjax. ใช่ฮะ ยูเรของเชอรี่ ใช่ก็จะเป็น Respect ดาว Glue for Arjax, but Arjax. แต่อย่าลืมว่า I forgot which hero he chose last time. คือจะโดน It was ใช่ตัวอย่าง for Romer for Arjax. คือตัวที่แบบว่าถึกๆเนี่ยก็ไม่ใช่ชอบกูเลยขนาดนั้นนะ I mean, yeah, as a Thai caster said, Glue is probably gonna be a big problem
for Solix if they were to make an adjustment and become more aggressive in the jungle ตัดสวยอยู่เหมื phase. อนกันครับทางด้านของ Tenacity ครับเลือก Hilda แบนตัว being banned as well asฝั่ง Suyo. ทางด้าน Okay, ของ trying to get rid Solix ครับ of the jungle ตัด position. ซูโยเลยครับตัดตัวผิวออกไป I mean, ครับ yeah, ตรงนี้เนี่ยยัง when เหลือ Griffith already picked Yi Sun นะครับ Shin, like นะฮะ to have him จอย in นะ the ฮะ first วอเตอร์เล่นใน pick เกมที่ phase. แล้วนะ As of now, yeah, Solix probably gonna have it all figured out that Yi Sun Shin will probably be the goal laner, and Water will still have to look out for his options in the jungler position. I mean, Joy is still open if he wants to keep doubling down on that. น้องที่เข้ามาดูหรือพี่ๆที่เข้ามาดูตรงนี้ But then it's very important how Solix would manage to deal with him. และฝากติดตามช่องทางการถ่ายสดการแข่งขัน MSL ซีซั่น1ของประเทศไทยกันด้วยว่าจะเป็นในส่วนของ MSL Thailand นะแล้วก็ในส่วนของ Mobile Suyo Legends and also Thailand ก็อย่าลืมไป Khalid กดติดตามกันด้วยครับนี่คือเกม Only being bad. ใช่ครับฝากเชียร์กันด้วยนะเลือกเป็นอะไรครับ Let me แบนทั้งสองตัวเป็น find ทาง the ด้านของ schedules โลม for อย่าง Khalid กับ our ทางด้านของ Hilda ครับ competition มาดูการแบนตัวสุดท้ายของ Solix กันบ้างครับคือจี้มาที่ป่าแล้วแหละแต่จะจี้ไปป่าตัวไหนเพราะว่าจริงๆแล้วป่าเหลือ Photos เยอะมากเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ตัวอย่างซูโยนะครับกับฟันนีคือพยายาม Oh, แบ I น see. จี้ไปที่วอเตอร์ Oh, I see it now. I see now that Midnight and Mirko is actually English casters for นะเพราะว่าตัวเก่าๆเม็ด for MSL เก่าๆ Thailand เนี่ย today. มันไม่ได้หายไปไหนขนาดนั้นนะยังสามารถหยิบมาเล่นในจังหวะ You got สำคัญ C ได้เสมอ Giga Chat. แล้ววอเตอร์ก็เล่น What do ได้ you หลากห mean? ลายด้วย ใช่ครับเล่นได้หลากหลายนะ What's the meaning of this? Why C Giga Chat? จากทางโซลิกครับบีบตัวเลือกครับของ Tenacity แหละครับว่าจะใช้ตำแหน่ง Oh, sort of like a co-streams by. Oh my days, I see now. เกมที่ผ่านมานะ Oh, it's lovely to see. I mean, ตัวที่ 4 ตรงนี้แหละครับของทางฝั่ง Tenacity ครับเขาจะจับมาเป็นอะไร at the very least they got Lukbat, and it's gonna be the same caster ตัว from. นี้สำคัญอยู่ครับ Okay, เพราะว่าอาจจะ Khalid ชี้ being ได้ banned ครับ by ว่า Tenacity ยู as ชิน well. เนี่ยไป Joy, ตำ of แหน่งไหน course, ครับ of course, not gonna let Water แต่ have ว่า that one คิด anymore. ว่านะคิดว่านะน่าจะ Let's see the เปิด fourth ตำ pick แหน่ง by ที่ fourth pick by เอามาเล่น Tenacity. กับทางด้านของ Kagura ก่อน once แล้วเลือก again ใช้ for ตัว Saw Snap. หรือเปล่า Okay, ครับ repeating it โอ้เกมนี้ back. ก็ Kagura เกมนี้ Rinse and ย้ำ repeat with the Kagura Kagura pick. Hold himself up quite well, and also being quite assertive, accessing the back line from Solix as well. ถึงอย่างคากุระเข้าง่ายออก For Saw ง่าย Snap. แล้วก็ในขณะที่ไฟ Now ท์ for ใหญ่ Moss เนี่ย and ผมเชื่อ Xiao ว่า Xiao เรื่องที่เป็นคากุระ ในการโดน Fury of the Phoenix ของบูเช็คเทียนในการคัดไฟท์เนี่ยคากุระมันสามารถดิ้นหลุดออกมาได้ด้วย ใช่ แล้วก็อาจจะ A great setup overall ยัดเข้าไปในจังหวะ for the 2 team ก็ไม่แน่เหมือนกันแผนการเล่นของนัทเซตี้เกมนี้น่าสนใจครับครับ ออกได้ส่วนได้สำหรับคากุระครับมาดู 2 ตัวสุดท้ายครับโซลิกครับเห็นคากุระตัวนี้แล้วครับอย่างที่บอก Moss and also Xiao Xiao. Tenacity ครับ I ยัง mean, ติด yeah, เฟก Moss. ได้ I'm อยู่ not ดี sure ครับ about ว่า his จะ hero เปิด pool, but Hellcut ตำแหน่ is ง still จังเกิล open มา up. เพิ่มหรือ With that ว่า being จะ said, มาเป็นจังเกิล If he แล้วไป cannot เติม capitalize ตำแหน่ง on the early Ole game Toh damages Yun, like in the first game, okay, Kalia it โอ้ is. มา2 ตัวเลยครับ I was just about to say that they're looking for a set กั of บ plays, and now they got it double down นะ with ครับจาก with ทาง Violet โซลิกครับ Requiems จะ from เอามา Guinevere เล่น as well as แนว Tsunami Slam Tenacity from นะครับแล้วรวมถึง Kalia คาลีเอามาจ่ายดาเมจนะครับแบบ DPS ให้กับทางโซลิกครับ คู่หูคู่ขวัญ จริงคือจับตาย ใช่ จับแล้วก็เบิร์ดในส่วนของคาลี to fifth. เนี่ยครับโอ้โหก็คือถ้าอย่างนี้เนี่ยก็จะเป็นการแก๊งแบบทาร์เก็ตด้วยครับก็คือล็อก1 ตัวตายเลยเนี่ยครับในเกมนี้ของโซลิกนะครับ แต่ก็ต้นเกมอาจจะมีปัญหาเรื่องดาเมจอยู่นิดนึงครับเนื่อง Yeah, จากว่า the- บุญ the- เทียน the- ไม่ได้เป็นดาเมจ Without ขนาด Hellcut นั้น right นะ now, ก็ต้องรอ probably ทำ they have to tone it down on เกมนี้ early เนี่ย game เป็นทางของ damages, Solix but ที่เลื of อก course เล่น they got a lot of chance for a เกม pick เล off, อาจจะต้อง12 and that could even be ขึ้ the นไปถึง case. จะ Like ได้ it could be เล่น even ไฟ their ต์ main นะครับเรามาดู their ตัว main สุด means ท้ายครับ to ของ secure this one. นะฮะ Water Nolan, ที่บอกครับ okay. โยกไปอีกแล้วครับ Water's เริ่ม gonna pick กลับมา Nolan เป็น this ทางด้าน game. ของโนแลนครับตัวนี้นี่ไม่ต่างอะไรจากจอยเลยนะ ชุดเดียวหายเหมือนกัน ใช่ครับ นะ เฟ ครับ กเจอร์เอาเรื่องเกมนี้เป็น1 เกมที่สร้างความหวังให้กับโซลิกแล้วครับแต่สิ่งที่โซลิกต้องทำคือต้องเอาความหวังตรงนี้กลับมาให้ Okay, ได้ครับ Solix แต้มทองของ is a do or โซลิก die. นะหรือจะเป็น1 แต้ม I'm not trying to be harsh, but like if they cannot win against Tenacities, I think Solix is gonna have to do some sort of overhaul with ตอน with นี้ that นะครับ team's ที่เห็นนะครับ way of ทางด้านของ playing. You know, Tenacity otherwise เนี่ย they จะเล่นเกมไว they're not gonna be able ค to รับ secure ส่วนทางด้านของ Solix เนี่ยจะเล่น they're not gonna be able to เกม secure เรทอย่างที่บอกครับ a result Timing against 12 like the rest of the นาที teams ของ now, ทางด้าน which ของ which Solix started ครับ getting to the ส่วนทางด้านของ tempo. Tenacity เนี่ยจะเริ่ม Half of ตั้ the งแต่ teams วันแรก were เลย already จะได้ got เห็น their first ไฟท์ win เดือ now. ดๆ They แน่น know อน what it ถ้า tastes like. They Tenacity know เนี่ย what sort ทำ of ได้ mindset ให้ they have to be เก in. มสโนว์บอลในช่วง8 นาทีได้เนี่ย So yeah, เกม of อาจจะ course, เป็นของ it's a do or die for Tenacity Solix here, I think, and it's not เอา an ละครับ overstatement. ตอนนี้เข้าสู่เกมการแข่งขันนะครับเย้เสียงอยู่สายขอเสียงเชียร์หน่อยให้กับทั้ง2 ทีมด้วย Hype, very much hype for
the Thai caster. มาแล้วครับตอนนี้ Okay. เกมเลยครับไปดูแล้วกันก่อน Archex. นะครับสำหรับในส่วน Tenacity ครับ Once again, applying pressure to Moss, but this time Mimax trying to pick a fight with Sauce Snap. However, his HP already gone with Jertian. Moss trying to positioning himself in between the two. Archex as well, getting that angles to sorting right in. Diving in by Sauce Snap. Returning into the turret vicinity for safety. Archex has to be the one on the forefront, but now Spectres going to try to apply even more pressures on with the numerical advantages. Oh, they're chasing down right into Tenacity's jungle as well. Yeah, Solix, that's the case. Trying to be more active, proactive. Yeah. สำหรับทางโซลิกในการกดดันใส่ Tenacity นะครับนี่นะครับดูนี่ครับ Spectre ครับเดินเล่นกับทาง Moss เลยครับ Song Jinwoo and Archex โดยมี against the two. Applying pressure right in. Moss trying to flanking him from behind. Already Kalia, that's coming into a nice setup plays here. But Spectre is right in the middle of the commotion. Still gonna disengage without a first blood. เทรดกันได้ดีกว่าครับสำหรับทางโซลิกครับ Another rotation. Moss got tailed by Sauce Snap. But then that's just all the confirmation that they need in order to push the minion waves across the river, and it will be Tenacities who managed to make an early moves into the outer turrets on the mid lane. Okay, for views, I think he's being flanked up by two. Song Jinwoo can hold himself off. Maybe Water and Archex can provide support. Uh-oh, Sherry is by himself. Spectre is a bit far away. Oh, and now that's what a damage. That one with Requiem coming right in the middle, but got swooping in from Entropy. Close call by Sherry. Close call. As much as Uranus can be tanky, that was still an early game. He still not have a consecration yet. The first turtle being spawned already. Tenacity is the first to the area. Song Jinwoo and Archex already pinning out all the angles. Spawn and hijacks. Moss trying to trade back right in with Fomius ultimates. But at the very least, he can disengage without a casualty. Okay. Hopping back right in, four of them already ganking right into, but got caught with Fury of Phoenix. Sauce Snap taking Spectre as a collateral. First blood goes to Tenacity once more. And now Mimax got flanked by Archex. Moss trying to retaliate. Sauce Snap is right in from behind, but now he has to disengage from another angle instead. Sherry to provide support, making it 3 against 2. Or Archex, he's gonna get chased down by Moss all the way. Water has to flank right in between him as well as Griffith. Haven't yet to see Griffith that much in this game, so he's probably have to hold off against Kari by Xiao Xiao. Moss against Sauce Snap. ลองพากย์สกิลเป็นภาษาไทยหน่อยจานถนัดนี่ตัวกลัวมันพูดว่า Oh, Sauce Snap accessing to Mimax. Moss have to retreat back to cover for his friend. จังหวะสิงหนุบหนับสิงอยู่ตะมุตะมิซึมะอย่างงี้ป่ะ Spectre and also this time I think Moss trying to provide support for Xiao Xiao. They have to make it even more difficult for Yi Sun-shin by Griffith to scale up to the late game, even though now he's at level 7, but now he's still behind Water. And a showdown between Song Jinwoo and Sherry. Half of Uranus HP is already gone. Water's not in far behind, trying to swooping right in. But okay, not enough. Oh, one got caught here. Spectres and Glue fight Archex right in the middle of him. And Sauce Snap soloing it out. Mimax trading in Archex as a collateral and a payback, making it 1 against 1. But Tenacity still have a score in the lead, as well as a 2k goal advantages. Oh, Sherry 2 against 1. Mimax and Moss, they're his friends to support him. Sauce Snap tried to flank from behind, but couldn't find angle to initiate another fight with Moss. Sherry has to look out for real. Like right now, I understand that Uranus probably gonna get more tanky, but then also his damage output as well into the late game here would be less and less impactful, so he has to make some sort of adjustment, or at the very least trying to contribute it to a fight in another angles, especially when there's a gang up in the mid in the top lane there. But of course, another turtles fall into Tenacity's hand. Right now, they try to claim the neutral objectives as well, and because of that, now their in terms of macro game advantages are even wider, invading the Solic's half of the jungle as well with the jungle objectives. Xiao Xiao opening up his position. Griffith is not that far behind. Another minion waves clash. Now Moss and Spectres applying pressure as well. Griffith, of course, cannot stroll that far away from his turrets. Okay, Moss looking for a flanking right in. Great maneuver by Griffith, but now he can drive it right into the turrets. Water
trying to help his friend, driving out the threats. Mountain Shockers already open up, not landed on anybody. ฝ่ายก็ต่างถอยเพราะว่ามันเริ่มลึกเกินไปครับ At least me marks. During the rotations, I got caught by Arjex. I'm not sure if Fury Phoenix has yet to be expended. Spectre is right in front of him. Song Jinwoo trying to come right in for the cover. Great set up by Furious and Song Jinwoo. Sauce swooping right in for the kill. And 2 by Spectre as well as Song Jinwoo taking him out and Moss trading right back one in with the turret damage as well. But at least that opened up position for Water and Chow Chow right by himself, trying to figure it out by into the turrets as well. Moss trying to save his friend out. Sauce Snap taking out Chow Chow first. And now Sherry by himself. Moss right in from behind him. Goose Split Spat run into it and Sauce Snap set up this kill out for his friend. Sherry managed to finishing off one as a payback, but right now Solix is one man down. Waters will me marks over there, and Sherry got split spat by Glue once more. Sauce Snap looking for the ending points here, and yeah, that's probably almost guaranteed here. Sauce Snap monster kill for this one. 6 kill already for his Kagura. His damage scaling has been on point, and also the great setup to guarantee the kill as well by Glues from Arjek. สำหรับในส่วนตัวละครอย่างสับโดดครับ โอ้โหว้าวสโนว์บอลไปเรื่อยๆครับคือค่อนข้าง Okay, จะงานชุก so มาก it's probably gonna have to regroup here. But then, Arjex. Let's see. Arjex swooping right in. At least he find Fury of Phoenix. Okay. A bit of a taunting there with the warps. เผาด้วยนะครับสำหรับครูนะครับก็เน้นในเรื่องของการดัมเมจในการ See you now. เติมนะครับในจังหวะการเข้าสิงด้วยครับโอ้แล้วเนี่ยเต่าตัวที่3ครับเทคโอเวอร์เต่าเลยครับสำหรับทางฝั่งในดาวซิตี้ They're probably gonna look to take over the turtle as of now, but now they got flanked. Moss got caught over there, and now to supply the damage. B-Mark can only do so much. Fear of Phoenix has just been expended out, but one got pushed right into it, and Moss got finishing off by Song Jinwoo. Oh man, yeah, Tenacity commit a loss to that invasion. They're probably gonna need to take one kill as a reward. And now the inner turrets on the top lane as well are now gone. Arjex, in the middle of the commotion, Spectres and Sherry to his left and right. But now another minion wave coming into the inner turrets on the mid lane. Griffith trying to zone out the area by Spectre. Got Vibrant Requiem right in and set up as Spectre taking out Sauce Snap. First swooping right in Entropy as well by Water. And now another fight being split right in to Miss Lamb coming in already by Moss zoning out Song Jinwoo. First splitting right in and Chow Chow taking out Arjex while Spectre punishing Song Jinwoo as he came his double kill. Griffith and Water is now on the back foot. Great moment for Solix in order to regain their momentum. ที่บุกกดดันไปแต่จังหวะนี้โซลิกครับก็ถือว่าสวนกลับมาได้ดีเก็บไป3นะครับ Okay, yeah, Solix is not going to go down without a fight. ต้องพยายามดึงโมเมนตัมกลับมาครับเพราะว่ายังมีโอกาสนะเพราะว่าคาลีครับช่วงเลดเกมรวมไปถึงบูเซเทียนช่วงเลดเกมเนี่ยดาเมจอันตรายนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่ดามาเลยครับถ้าเล่นกับ They're trying to the Thai caster trying to make a remark on Kali on Kari and also Bushektian. Sorry, and also Juthian's damage as well as that late team, right? So yeah, that's the one to look out for. Water swooping in to claim me marks. แรงเลยครับตรงนี้วอเตอร์เดินมาถึงมันสืบสับครับหลังแตกเลยครับมีมาร์ค Oh man, one down already for Solix just when they managed to get their momentums back, and now Tenacity's invade the jungles, one against Solix. It's actually right behind him, and those Spectres as well got picked off, but not yet managed to secure the kill. Another one, Miss Lamb into the turret, finishing off Arjex first by Chow Chow. One's gone, Water coming in with Entropy, swooping in as well. Consecration by Sherry, not in time as Water's already claimed his double. Mimarks being respawned right back in, but Sherry's now, his HP is less than half, and Griffith is, yes, he's going to be persistent onto the turret's vicinity. Water finishing off Sherry as well as claiming Spectre for another double. It's already 4 kills by Water. Oh my days, Mimarks the only one who's left. At this point, yeah, this Lord is almost guaranteed to fall into Tenacity's hand. เล่นที่บริเวณหลอดอย่างต่อเนื่องแล้วเป็นหลอดของเทนเนสซีโดยวอเตอร์แล้วแสงมาแล้วครับเกมเริ่มมาดีลีคอเริ่มมาแล้ว Oh, okay, a bit more of a taunting here, but yeah, Tenacities. So of course they get a lot, and I think it's natural for Solix to try to regain that space, reclaim that space in their half of the jungle. But yeah, it's the damage now. Tenacities are now online. 2 เตอร์ตรงนี้โหเดือดไปเลยครับ
มีผู้เล่นจากสอง Arjax as well, Song Shin-woo เข้มข้นเลย swooping ครับ right in. Simi Slam got caught once again for Arjax, and it will be Mimasu finishing him off with Fury of the Phoenix as well. But now Song Jin-woo right in the middle here, and Walter swooping right in. Entropy coming out, double kill once more. Sherry this time against Griffiths. Mountain Shockers already being expensed. Mimax trying to support from behind as well as Xiao Xiao zoning out Saw Snap. But now Griffith and Walter can just walk around the corners here. Saw Snap into the turret vicinity as the minion waves taking out inner turrets on the mid lane. ตรงกลางให้กับ Tenacity เป็นที่เรียบร้อยโนแลนตัดเวฟคลิปครับต้องการกดดัน Alright then, a show off between Walter and Sherry. ในส่วนของ Saw Snap ครับ Oh man, จะบูทมากๆเลยครับ great timing by Tenacities, man. Minion waves just finishing off that inner turrets on the bottom lane as well. Saw Snap and Walter can apply constant pressure. They're making their positions known. ในฝั่งของวอเตอร์ครับนี่ครับหลายคนถามว่า Oh, Sherry and Spectre. ใช่ครับ There's only so much they can do. สบายดี The wave, the defense wave for the inhibitor turrets already gone as well. Oh, and now the Lords got taken out, but maybe Tenacities are looking to finishing off inhibitor turrets real soon. Potentially in the next fight, Xiao Xiao and Moss trying to chase him out, which works, but yeah, Song Jin-woo and Arjax, as well as Saw Snaps already, they're probably gonna plan to set up their camp out there, right? Spectres against Saw Snap. Okay, another minion waves hit. Inhibitor turrets on the top lanes being their targets. And now another set up. Simi slams once more by Moss. Caught onto Song Jin-woo. Xiao Xiao taking him out now. And Arjax right in the middle of the commotion as well. Entropies by Water once more. And Xiao Xiao already with a double kill. Water trade back one with Cherry. It's 2 against 2 once more. And the inhibitor turrets on the top lane from Solix are now gone. เหลือเลนกลางกับเลนล่างแล้วครับในฝั่งของโซลิกสิ่งที่ต้องเคลียร์ก็คือเวฟคีฟครับโซลิกครับแต่ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดีก็ได้ครับคือ Exactly. ไปเคลียร์คลิปลึกก็คือรอรับเวฟใน At the very least, like there's a funny sayings in Thai casting communities, you know, that when you have less turrets to defend, you have less work to do. So who knows, maybe they can focus more, because we only see now that the setup plays for Kalia by Moss. Okay, it's very much barefoot fools, right? They're taking out Arjax, they're taking out Song Jin-woo. But yeah, the scalings now 10k goal differences with all the playing space for Tenacities, and now the Evolved Lord. Yeah, Tenacities not gonna be any contention whatsoever. This Lord can be the game-ending one. As now Arjax still finding out his position, and now please the cameras go faster. Okay, Water finding out Sherry now swooping by in half of Runa's HP already gone. Fear of Phoenix caught onto 4 of them, but Xiao Xiao couldn't capitalize. Saw Snap in the middle of the commotion. Almost got taken out over there. That will change a lot of the dynamics if Tenacities manage to lose one in the timing, especially this late in the game with the Lords already being deployed to the top lane. นะครับหลายคนที่เล่นเกม Mobile Legends เนี่ยสกิลไม่ค่อยโดนนะครับแต่ใช้เฟรมช็อตแม่นมากในแรงนะถูกyeah, we see them talk about like how many of the Thai players they might not have like the best accuracy for skill plays, but like when it's come to or skill placement, pardon me, but like when we talk about their frame trap, their frame adjustment, and also the last call. Oh, Simi slam once more into the turret, setting up for Griffith. Oh, he managed to secure this kill though. Saw Snap already taken out carry by Xiao Xiao, trading in with Arjax with Mimax as well. 3 fall for Solix, and now the Lord is already at the base. Spectres and also Sherry beating last 2 remaining. Song Jin-woo onto him and claims the kill. Sherry diving in by Water right now with the bark spam, and Tenacities make it 2-0. Great bounce back. I love to see that. I love to see that by Tenacity. โอ้โหเนี่ยครับโนแรงของเขาครับรวยมากครับรวยสุดๆเลยครับในเกมนี้แล้วทำดาเมจ Solix wasn't too happy with that. หนึ่งชุดนี่บอกเลยรุนแรงครับเกมนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่วาอย่างที่บอกครับต้นเกมเนี่ยต้องชมวอเตอร์เลยนะครับเลือกที่จะเข้าไปตัดบัฟแดงตั้งแต่ต้นเกมก็คือได้บัฟ Yeah, Tenacity still maintain like their aggressive jungle invasions, right? But then for Solix, I think Solix already make an adjustment. Yeah, they try to. I think this is a
great scenes here. Like we're seeing like an experienced players against like a new and upcoming talents. Yeah, lovely to see. But I don't think Solix was too happy with that loss. Like if it's not against Tenacity, it's like I'm struggling to see how they can get results. And I think that the setup play was all written there, right? Tsunami slams by Moss Kalia, and also Speedy Views by Xiao Xiao's carry is already going to supply him with enough damage. But diving in by Saw Snap taking out, and I think another coordinated team fights by Solix as well. But that's not going to be in time. Okay, interview translation. Congratulations to Tenacity. นะคะในเกมเมื่อสักครู่นี้นะคะอยากจะให้ทั้งสองคนแนะนำตัวกันนิดนึงค่ะ First of all, please introduce yourself. ได้ครับสวัสดีครับผมซอสแนปนะครับมิดเลนจาก I'm Saw Snap. ครับ I'm mid laner from Tenacity. วอเตอร์นะครับจังเกิลจากทีม Tenacity And I'm Water, jungler from นะคะแล้วก็ Tenacity. ได้ข่าวว่าวอเตอร์นี่มาจากสปปลาวด้วยใช่ไหมคะ Oh, jungler, you're from Water, you're from ชาว Laos. สปปลาวเลยค่ะ สบายดี Hey, oh, there's also got Laos fans เดี๋ยวช่วงนี้ watching. นะคะขออนุญาต สบายดี ถามนะคะความรู้สึกกันก่อนเลยดีกว่านะคะว่าชนะในแมตช์เมื่อสักครู่นี้ตอนนี้เรารู้สึกเป็นไงบ้างคะ Okay, how do you feel after the victory? เมื่อกี้ก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับ I'm very excited. ก็เมื่อวานทำผลงานได้ไม่ดีเนาะวันนี้ Yesterday we เป็น underperformed. การเปลี่ยนแปลง So there's a lot นะคะ of แล้ว changes. วันนี้ถือ Yeah, ว่า as I พอใจไหม mentioned, คะ as I mentioned, they managed to พอใจ change that แล้ว out. แล้วทางวอเตอร์ค่ะ รู้สึกดีใจครับ ค่ะพูดกว่านี้ได้นะ พูดเยอะๆได้นะ Water just said that โอเครู้สึกดีใจอาจจะเป็น he's คนพูด happy. ไม่เก่งใช่ไหมแต่เล่นได้เก่งมาก Oh, okay. เอ้ย Not a shabby นะคะ person. พูดไม่ค่อยเก่งแต่เล่นเก่งมากนั่นเองนะคะแล้วก็เกมเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเราจะมีจังหวะสำคัญนะคะหลายครั้งมากเลย There's a นะ pivotal คะโดย moments เฉ in พาะ the game. ในช่วงของการคอทีมไฟต์ต่างๆนะคะ When ห you're รือว่า calling จะ the เป็น team พวก fights อ็อบเจกต์ต่างๆนะคะอยากจะทราบว่าใน want การ to ค know อนะคะเราใช้วิธีหรือว่าแนวทางยังไงใน How การ how เก do ม you กันบ้าง call the games or มีเทคนิค communicate ยังไง between each อะไร other? พี่อะไรพี่ ตอบเลย I just ตอบ say, เลยเอา Go ไง get him, คะ go get him, go get him. อ๋อ อันนี้คือการคอเกมแล้ว Go ใช่ get ไหม him. คะอ่า No, but honestly, I'll stop silent. from the I'll norm, mind I'm not you, sure you how mind. it is in the Philippines or inก็จะ other ขอ regions here for พยายาม MOBA, but like ขอ as far as เร็ว I've ตัว seen ของ Thai ฝั่ง teams ฝั่ง call their ค่ะ games, right? It's แบบ always it's very much dance redundant หรือว่า and repetitive, right? Like go for it, ดู right? จัง And หวะ then อะไรอย่าง also นี้ไหม sort of like they นะคะ try แล้ว to ว่าต้อง rely มี a อะไรจะ lot เสริมไหม on คะ on their game ว่า sense, เอา or ไม่มี maybe โอเคนะ I คะ wonder if the อ่ะ terms แล้วก็ would be like สำหรับ actually ในการคอเกมเนี่ยอยาก if จะ it ทราบ would be ว่า like ใคร their เป็น game คนแบบ understanding เหมือน of their คอ of their หลักๆ heroes. เหมือน So เป็นแบบ they would คนเรียก probably ส like ติ trying to เพื่อน go แบบ by เฮ้ย their มานี่ feelings เรา and หรือ makes เป it ล่า like, หรือใคร hey, พูดถึง I can เพื่อนได้ commit to นะ this พูดถึงเพื่อน fight. ได้ Let's ก็ go, จะ let's ก็ go, จะ let's มี go. Or maybe, tactics hey, ที่เป็น I cannot take roaming this, ครับ we cannot take this, fall back, like a sort of like a very much เป็น feeling คนแบบ based, คอจ่ายข้อมูล sense based อยู่เลนกลาง game calling. แล้วก็ Water So I'm not จะ sure if there's any คอ other แบบ more คอ solid object or อะ concrete like คอเล่น foundations, you know, that ไม่ใช่ these แบบ young คอ players คอ can อย่างเดียว develop on, you know, in order for them คอบัฟก็ in order for them to เป็น like รอง make a ก็ proper คือ game calling and also หลาย being คน more ช่วยกันคอนะคะในจังหวะนั้น what's the ๆ word ใช่ไหม here? Being more โอเค dictative นะคะ of วอเตอ their ร์ล่ะคะมีอะไรจะเสริม situations. ไหมไม่มีโอเคนะคะไม่เป็นไรค่ะอ่ะ โอเค ทางนี้บอกว่าโอ้โหวอเตอร์สบายเลยเพราะเราพูดอยู่คนเดียวนะคะ แล้วก็ใน Water doesn't ส่วน speak ของทีมเนี่ยในเรื่องของการคอไฟท์เมื่อสักครู่นี้ได้ยินแล้วล่ะนะคะอยากจะทราบว่าใครในทีมที่แบบส่งเสียงดังที่สุดเลย Oh, who's the loudest in the team? โกเลนครับ เออ Goal laner นะคะทำไมเขาถึงคอเสียงดังขนาดนั้นคะ So Griffith. เรารู้ไหม เก็บกดเมื่อวานมาค อ๋ รั อบ โดนกด เก็บกดวันนี้เลยเอาเลยเต็มที่ใส่เต็มที่เลย Okay, I นะ see. คะแล้ววอเตอร์คิดเหมือนกันไหมคะ Oh, I think I lose my cameras here. วอเตอ Damn. ร์มาเพื่อพูดครับผมใช่ครับถูกต้อง Pardon me. ครับ โอเคไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็ในทีมของเราเนี่ยนอกจากนี้นะคะเรา I'm มีตัว gonna แบบว่า switch my ทีเด็ดของ cameras, ทีม but นะคะ it's probably not gonna be ตัว as ทีเด็ดของ beautiful ที as มอย่างเช่นแบบวัน the นี้ the ก็ได้ picture is ที่ probably เล่น not ห gonna รือ be ว่า as จ good. ริงๆ So แล้วเรามี apologies ตัว for you ไหน guys. นะคะตัวทีเด็ด Okay, อาจจะเป็น at ตัว the very ละคร least ห we รือ can ว่า keep ผู้ stream เล่นก็ going. ได้ค่ะ Sorry. ยกให้ใครเป็นทีเด็ดของทีมดี Who's your team's อ่า team? ใคร Who's ต your อบก่อน team's ก็ได้หรือจะให้ trump ตอบ card? กันทั้ง And สองคนเลย Water, เอาแบบ you need to ผู้เล่น speak ผู้เล่นใน something. ทีมก็ได้อะคิดว่าใครเป็น Who's ค your นแบบว่า team's เดินเกม trump เลย trump ทีเด็ด cards? คือขาดเขาไม่ได้เลยคนนี้ Who's very integral to the team? อ๋อขาดวอเตอร์ไม่ได้เลย Water. ค่ะ See? แล้ววอเตอร์ล่ะคะขาด Lot ใคร of ไม่ dubs ได้ for the team. ขาดเธอไม่ได้เอาไม่ใช่ขาดใครคะ ครับผมเองครับ ขาดผมเองWaters นะคะ also Water go ก็ by ยังมั่นใจ himself อยู่ as นะคะ a ว่า as a ขาดผมเองนั่นแหละไม่ unmissable ได้ part นะคะ of เพ the ราะว่า team ผมเป็นคนเดินเกมนั่นเองนะคะ แล้วก็สำหรับวอเตอร์นะคะอยากจะให้
อยากจะให้บอกความรู้สึกนะคะ For Walter เกี่ยวกับในเรื่องของการได้แต้มนะคะในเกมนี้เนี่ย Please ยัง tell ไง us ฝาก how you แฟน feel ๆ about หรือว่า finally อยากจะ getting บอก secure อะไร the กับ points แฟนๆที่สปปลาวนะคะว่าแบบ and ประมา or ณว่า maybe เอ้ย leave เกม some นี้ได้ message แต้ม for แล้ว your นะ fans from the อย่าง Laos นี้พูด from ได้ the เลย Laos เกมนี้ได้แต้มแล้วนะครับ รู้สึกดีใจครับผม finally got the แล้วก็ points ฝาก today พวกเราต่อไปด้วย very นะครับ glad นี่ please continue to support us ใช่ครับ ค่ะจะชนะต่อไปใช่ไหม ใช่ค you're รับ gonna keep on winning right โอเค of course นะคะและต่อได้เลยค่ะ อยากจะ Okay บอกอะไรถึงแฟน For ๆ Soft Snap ทั้งที่ไทยแล้วก็ที่เชียร์อยู่ ก็ฝากเชียร์ Tenacity ในแมตต์ต่อๆไป please ด้วย help นะครับ support Tenacities ก็ in จะ the ทำ following ให้เต็มที่ matches ครับ we're gonna do our โอ best เคค่ะนะคะขอบคุณมากนะคะทั้งสองท่านนะคะ There you เดี๋ยวจะให้ go ไป Tenacity พักผ่อนก่อนนะคะ น่าจะแบบอุ๊ยดีใจอยู่แล้วเดี๋ยวให้ไปพักเหนื่อยก่อนเนาะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะขออนุญาตส่งต่อให้กับ3แคสเตอร์หนุ่มหล่อกันต่อได้เลยค่ะ Okay gonna be trade back for the casters now and there's probably gonna be I would say another points right being taken here I'm probably gonna do a live stream for another matches but that's probably be it คุณไปเลยคุณไปเลย ผมพูดไม่เก่งผมพูดไม่เก่ง okay อ๋อ yeah but with that being said a lot of dubs นี่เมื่อกี้ผมเห็น for คอมเมนต์ Tenacities I think that responds very well from yesterday's and I just love to see it you know when teams manage to bounce back like that for Soul Leagues yeah I think that they have the foundations and of course like I think they can deal with the situations like this very well with all of them being experienced players before yeah I would say just like they have to do like a quick reset because like their following matchups can be even tougher right so yeah that can create quite a problems for them hopefully not for too long let me finally post on the Facebook I cannot believe it that it take that long for me to post we are approaching the last match that I'm gonna be able to cover now but with that being said yeah Tenacity finally won 2-0 they already uploaded the result and that's gonna be our MVP here Walter 10 kills come on man entropy his entropy timing is very great and he's also got all with of course this is based on the great macro games by the team as an overall right so Malefic Raw Blade of the Heptaseas all into his favors now no wonders แบบรวยอะครับคนนี้ ใช่ใช่ รวยสุดๆนะฮะไม่ไหวเลยตรงนี้ okay I'm trying to upload this one once again and then of course trying to give you guys a bit more context on the match as well yeah we're probably doing a recap for Tenacities and Solix and when it goes to the break I'm probably gonna take a quick run to the toilet and then we come back and let's see if we can revisit yesterday matches between KOG and Solix okay so maybe we can see if there's any sort of improvements you know that Solix or maybe adjustment and changes that they made following from yesterday's defeat ผมก็มีให้รวยไม่ไหวแล้วโว้ย อ๋อไม่เกี่ยวนะ okay อ่ะไปต่อครับโอ้แต่ so for the highlights yeah as we can see here we're seeing a set up plays by Moss so maybe it's because it's a bit costly and by the time that they manage to set that in groove right I'm talking about the setups with the tsunami slams but by that point the rest of Tenacity's damage dealers like I'm talking Walter of course the MVP Soft Snap as well which is Kangura like they already got their damage scaling to be on the superior side so even though the setup from Solix which is also costly because you're dispensing at least 2 ultimates right with tsunami slam from Moss as well and who knows maybe Fury of Phoenix by Mimarks but yeah basically they need to follow it up with Warrior Requiem by Spectre actually I think and maybe looking for a more opening opportunities where Tenacities was right within the circle the vicinity so I think that's gonna be the main way here okay ตายฟรี อ้าว โดยที่เพื่อนเข้าไปช่วยไม่ได้ oh น่าจะ the link doesn't come ไกด์ให้น้องๆไปแก้กันในแมตต์ต่อๆไปนะฮะ okay ก็เป็น I'm gonna just เกมที่ post my link and then also the live stream as well live stream details สมว่าคำล่ำลือครับในส่วนของจังเกิลวันนี้ก็อันดับต้นๆของสปลาวเลยนะแล้วคนนี้ได้ประสบการณ์สูงได้เป็น Walter is like one of Laos top jungler definitely like his experience with Leon Esports was very much valuable like them being the Macro region's champions already is like a great stamp of approval stamp of authorities for his capabilities right and I think that also a lot of adjustment to make him place all these junglers who are the main damage dealers I think that plays a big part of them as well
ไปถึงก่อเกิดนะครับในการเข้าถึงตัวเพราะว่าช่วง ENTH ต้องบอกว่าการที่โนแลนนะครับจะเล่นได้ในช่วงกลางเกมเนี่ยการเงินมันต้องทิ้งห่างประมาณนี้นะครับมันถึงจะสามารถเพิ่มดาเมจได้ The Thai casters try to highlight like the goal differences that allows Nolan to be this dominant, right? And it makes entire sense. Like you need a lot of build up for Nolan to make sense in the first place. And yeah, if you try to look it out by internal surface values, by in terms of who would be the one to initiate the fight, right? We be talking about Ajax. In the mid game, I think his splat was very much impactful, creating quite a lot of troubles for Solix. So even when there was this particular team fight, I think I'm not sure if it's right at the time where they defense the base where Solix actually managed to like claim a lot of kills and like I think it was 3 against 3, but basically they can chase down now Tenacity back into their half of the map. But like afterwards, it's going to be like how they manage to secure the objectives and also trying to expand their influences onto the jungle areas, you know. So yeah, I think that's the main part. And because of this guy, Ajax, once again, 12 assists. Isn't it the same number as the first game? That's dope. ใช่ครับก็คือแฟนๆ Tenacity บอกว่าจูนติดตบหมด Yeah, Tenacity. They get it in the groove. So right now, probably we're gonna see him being way more like assertive here. That's for sure. ชมฟอร์มของเขาเนาะซึ่งวันนี้เนี่ยสรุปกันหน่อยก็คือในเกมคู่แรกเนี่ยก็เป็นบุรีรัมย์ชนะ Okay, ไฮด้า I'm ไป gonna copy this text. แล้วก็นี่จบไป So just a quick recap. In the first match, Hydra, Buriram, of course, opening up their stages as the top contenders. They're very much a strong performances against Hydra. Oh, we have E-Arenas against Valley Thai. Yeah, I'm not gonna miss this one. I'm not gonna miss this one. Okay. I'm definitely gonna come right back to the streams, but I'm probably gonna need to go to the toilet real quick. Toilet break. So yeah, I'll catch you guys real soon. Okay. Okay. Welcome to the Hook Battlefield. Welcome to the Hook Battlefield. Shake it to left, shake it to right. Got you now, got you now. I can control and fly high. Whoop, coming right back. I'll post it on my live streams. Let's see. Okay, interesting. Yeah. Okay, so what I'm going to do here, meanwhile we wait another half an hour for the next match to kick off. I'm probably gonna, and we got 30 minutes left, so I'm going to reopen the clean feeds for yesterday matches by King of Gamers against Solix. Let me try to sort it out first. But yeah, so far it's been great, entertaining matches so far. I think a lot of the stuff just run more smoothly now. So I'm really looking forward to see how this one goes. Of course, we also have like a lot of 30 minutes here, so I'm gonna try to find the clean feeds towards yesterday matches, so that we can actually like streams and maybe recap on
the game that I missed out from yesterday. Okay, hopefully that's okay with you guys. Meanwhile, I'm gonna have to probably just opening up the link once more. I guess I'm sorting it out here. Update for clean feed. Oh wait, the clean feed is in. Say what? Oh man. So be it. Okay, I'll make an adjustment on that real soon. Okay, but for today, this would probably be where we do that. So let me get back to my full face first, and then let me deal with this for a minute. Okay, we got the clean feed for yesterday, I think. Okay, this is gonna be where we do this next. Yeah, probably, but I would still love to give it to the Thai casting though. Okay, clean feed is in. Switching right back to the camera. Hopefully you guys stay with me. But yeah, overall an entertaining game, and I think that it's a great bounce back by Tenacity. Okay, we are back. Hopefully you guys can see the live soon. Okay, there we go. This is yesterday matches. I did switch the screen back, right? Okay, we're back. Perfect. I think I should have shut down the music first, but then we're gonna move right to the match between KOG and Solix yesterday. Okay, I'm gonna skip the interviews, but yeah, basically KOG. Oh, I don't know about the music, but okay. So yeah, King of Gamers are strong contenders there. I'm seeing Z. Is that Z or Kaizen? Okay, they got Solix as well. I'm gonna skip to this one. Heading right into the matches. Yeah, I love to see like how Solix actually perform on their very first day here before they come up against Tenacity. But this is actually yesterday game plan here. Yesterday match by King of Gamers against Tenacity, against Solix, pardon me. But yeah, that's just a revisit. Meanwhile, as we trying to revisit this today's matches, we still have E-Arenas, right, whom is going to make their debut today as well. I would love to see like how they manage to combine the rosters, because they have the core type players who are actually like pretty much the experience. They play mobile games for several years now, but like this is their first time transitioning into MLBB, right? And you try to compare that with their Filipinos additions, right? They got for the Filipinos additions, of course, they got many of the strong players as well, strong contenders, and of course, I think that Coach Dart from Team Liquid PH Academy, yeah, I think he would be very much a valuable part of the roster as well. So yeah, it's quite interesting to see how this one would turn out. I would try to make an adjustment here. I think this part is probably openable. Okay, so I'm gonna keep it here. So we got 33 by King of Gamers as well, another former IDNS rosters that won MSC 2017. So he was up there with MZ and also IZ. And also Hugo, very much I anticipated to see how Hugo would do in these matches. He's very much a top contender when it's come to the way that he's going to like actually capitalize onto any sorts of game plans here. What's your command? Your team is Valentina, Fanny, probably the due diligence auto ban picked by both sides. Interestingly, Solix, I think this is a repeating ban phase for them. So yeah, pretty much this is what they've been fixated on to make sure that they definitely keep Fanny and Valentina out of the rosters. Meanwhile, for Justine's cases, Gamers
Okay, Yusin and Freya, so probably a great setup for them as well. Probably trying to take away the abilities for Solix to set up any fight. We see that from, okay, in hindsight, but we can see from today's game that they can be quite coordinated as well with Moss picked of Kalia, right? But yeah, there's way too many. There's way too many ultimates being expensed in the positioning where they were too late into the game, right? Hilda, third ban picked by Solix, and for the final ban picks for King of Gamers. Probably returning towards another ban pick. Who would they have to look out for? Because right now for Solix, I think that the default bans for Solix was a bit all over the place. Like, okay, you can see that there's not really a respect ban for them. Like, they're just banning out one jungle to get rid for Kaizen, and then they ban one roamer for Hugo. So yeah, Marcel being picked by Solix. Probably gonna cover. I'm not sure yet if we can. I'm pretty sure we can cover a game here, and then probably the match would kick off. So, and by that time, I'll probably be only cover to match number 3 and then call it quit, right? Everyone can still hear me well, right? Right. Okay. Khalid and Harley. Okay. It has been repeated quite several times, so Harley and Khalid. Uranus already being picked. Oh, so Sherry actually main Uranus then. I mean, of course, he's an XP laner. He's I'll say a shot caller in many cases. So that makes sense, you know. Zuyo, oh man, stacked picked by Solix. Now let's see for Kaizen, Hugo. Okay. I mean, I love what I'm seeing here so far. There's been a lot of several cases where people can actually like manage to improve on like the whole setups. But for King of Gamers, many of them actually gave them as a top contenders, and actually 33, I would say, he can be quite a vibrant personality. Okay, Guinevere being picked out of. At the very least, like right now, they can actually capitalize on the fact that they have the ability to rotate as well as to supply a constant damage. For Spectre, They call me a hero because I saved my nation from falling apart. Yi Xunshin being banned by King of Gamers, of course. The marksman has just to be picked by both sides. Meanwhile, Kimi was more than likely mid laner, right? But then, right now, marksman options are dwindling for both sides. Yi Xunshin's already gone. The clouds are ever shifting. Okay. For Solix, they're still looking to cut out the options in order to set up plays for King of Gamers, and also maybe potentially a sort of like a respect bans for 33 as well. 33, I think about the thing about 33 is that he's not aggressive XP laner. He's not known for securing that many kills. But what he does very well is that he managed to hold himself off. In many cases, you're not gonna see him being like the top scorer, but like he actually managed to hold himself off very well and like providing support and secondary damage output for the team. Okay. Phoveus as well as Karina being banned. So yeah, a very clear pictures here. King of Gamers trying to get rid of marksman options for Xiao Xiao, and Solix with 2 ban pick for XP laner.
Okay, Alice being picked by 33. Would he just actually go with that though? And then I think it's possible that Hugo would just go along with Khalid. Like Hugo is the only player in King of Gamers who make a transition from another MOBA game. So I think that his way of just trying to hang around with the core type, with the meta hero, you know, he's probably doesn't have as much time as anyone else in order to like developing his hero pools. So it makes a lot of sense for him to just pick with go along with a couple of top meta roamers, especially when in MSL in MLBB is a normal ban pick, right? Okay, then Chow Chow with Kari, and then me Mark with Farsa. Spectre with the Tsuyo is a great pick though. But he actually have a great timing, so especially if you want to use a Devil Queller, we can expect him to access the backline and maybe keep applying damages as well. Oh, there's some adjustment that needs to be made. Let's see